Михаил Шолохов «Киһи дьылҕата» 1903 сыллаахтан ССКП чилиэнэ Евгения Григорьевна Левицкаяҕа Үөһээҥҥи Дуоҥҥа сэрии кэннинээҕи маҥнайгы саас уһулуччу күргүөмнээхтик тоҕо дьулуруйан кэлбитэ. Кулун тутар эргэтигэр Приазовьеттан ичигэс тыаллар түспүттэрэ, онон икки суукка буолаат, Дон хаҥас кытылын кумаҕа олорчу хараарбыта. Истиэп хотооллорун уонна дириҥ аппаларын хомурахтара өрө үллүбүттэрэ, истиэп үрүйэлэрэ хайыр муустарын хампарытан харса суох халыһыспыттара, суол-иис букатын кэриэтэ сабыллыбыта. Хуол-иис сабыллыбыт итинник аанньата суох кэмигэр түбэһэн мин Букановскай станцияҕа барар наадаламмытым. Барар сирим оччо ырааҕа суоҕа, баара-суоҕа 60 килэмиэтир этэ. Ол эрээри киһи бэрт дэбигис тиийбэт сирэ буолан биэрбитэ. Табаарыһым биһиги күн тахсыан иннинэ аттаммыппыт, икки эттээх ат ботуруоҥкаларын кирис курдук чиркэтэн ыарахан тэлиэгэни арыычча тардан испиттэрэ. Хаардаах муус булкуспут сииктээх кумаҕар көлөһө сүнньүгэр диэри батары түһэрэ, онон биир чаас буолаат аттарбыт ойоҕосторугар бууттарыгар сыалдьаларын чараас быаларын анныларыттан хойуу үрүҥ күүгэн аллан тахсыбыта. Оттон сарсыардааҥы чэбдик ыраас салгыҥҥа ат көлөһүнүн уонна көлө тэрилин дэлэйдик оҕунуохтаабыт дьүөкэт сылыйбыт сыта аҥкыллыйара. Аттар ордук ыарырҕатар сирдэригэр биһиги тэлиэгэбититтэн түһэн сатыы хаамсарбыт. Саппыкылаах киһиэхэ бөһүөнэх хаар батарыта үктэнэ сылдьар буолан, хаамарга эрэйдээҕэ, оттон суол ойоҕосторун муустара күн уотуттан чаҕылыһа сыталлара да, ол устун барар ордук күчүмэҕэйэ. 6 чаас айаннаан 30 килэмиэтирдээх сири баран, Еланка үрэҕи туоруур сиргэ тиийбиппит. Сайынын сорох сирдэринэн уолан хаалар кыра үрэхчээн Мохов хуторын туһунан сытар. Сэппэрээгинэн саба үүммүт бадарааннаах налыыта килэмиэтиринэн тайыы ууланан дэбирийбит үс киһиттэн ордук уйбат хаптаҕай түгэхтээх эргэ оҥочонон бэрэбиэстэниэхтээх эбиппит. Биһиги аттарбытын ыыталаан кэбиспиппит. Үрэх уҥуор колхуос сарайыгар сырыыны баҕас сылдьа сатаабыт өссө кыһынын быраҕыллан турбут эргэ Виллис биһигини көһүтэн турара. Шоферум биһикки дьулайа саныы-саныы хаарбах оҥочоҕо олорунан кэбиспиппит. Табаарыспыт малы илдьэ кытыыга хаалбыта, биэрэктэн анньынарбытын кытта оҥочобут эрдийбит түгэҕинэн уу онон-манан өрө тыга түспүтэ. Бу эрэлэ суох тэрил аһаҕас сирдэрин илиибитигэр туох түбэһэ түһэринэн бүөлүү анньыталаабыппыт уонна кытыыга тиийиэхпитигэр диэри оҥочобут уутун баһа испиппит. Биир чааһынан биһиги Еланка уҥуоргу кытылыгар тиксибиппит. Суоппар хуутартан массыынатын аҕалбыта уонна оҥочотугар тиийэн эрдиитин ыла эппитэ. Бу кырыыстаах хорууда ууга иһэн үрэллибэтэҕинэ аны 2 чааһынан кэлиэхпит, ол иннинэ көһүтүмэ. Хуутар ыраах баара, онон кытылга ыкса күһүн эбэтэр саас саҕаланыытын саҕана иччитэх сиргэ буоларыныы уу чуумпу, им-дьим этэ. Ууттан сииктээх салгын илгийэрэ, сытыйбыт сэппэрээк аһыы сыта кэлэрэ, ыраах сытар Хопер өрүс күөх тумарыга үллүммүт стептэриттэн сиккиэр тыл саҥардыытааҕыта аҕай хаар үллүгүн тоҕу дьигиһийэн сир өлбөт-сүппэт эдэр саан биллэр-биллибэт дыргыйар сытын аҕалара. Кытыл кумаҕар чугас хатыйа талах олбуор сиҥнэн сытара. Мин онно олорон табахтаары сириэһин баата сонум уҥа сиэбигэр илиибин укпутум кыһытыан иһин биир хаа беломордааҕым ибили ытыйан хаалбыт этэ. Үрэҕи туоруур кэммэр дириҥник тимирэн иһэр оҥочону үрдүнэн долгун охсон миигин буордаах уу курданарбар диэри сытыппыта. Оччоҕо бөппүрүөскэнэн саныыр түгэн суоҕа, оҥочо тимирбэтин диэн эрдиини быраҕан ууну баһа охсуллуохтааҕа. Оттон билигин дьалаҕайбыттан кыһыйа-кыһыйабын сиэппиттэн дарбайа үрдүбүт хаалаа бөппүрүөскэбин бэркэ иһэринэн ылан накыйан олорон илийбит, саһарбыт бөппүрүөскэлэрбин олбуор таһыгар тарҕата уурталаабытым. Күн ортото этэ. Күн ыам ыйынааҕыттан курдук сырылаччы тыгара бөппүрүөскэм сотору куурар ини дии саныы олорбутум куйааран барбыта. Онон саллаат баата ыстаан уонна сириэһим баата сонун дьоҕойун кэппиппин диэн кэмсинэ санаабытым. Кыһын кэнниттэн бу аан бастааҥҥы дьиҥнээх ичигэс күн этэ. Маннык уу чуумпуга бүтүннүү тартаран, талах олбуор үрдүгэр соҕотох олорор уонна саллаат эргэ бэргэһэтин устан сылаалаах эрдинии кэнниттэн көлөһүннэммит баттаҕа баттаҕы тыалга куурдар, кубаҕай халлааҥҥа устар үрүҥ мэҥэһик былыттары туох да санаата-оноото суох кэтэһэн олорор үчүгэйэ бэрдэ. Сотору буолаат хуутар уһук олбуоруттан тахсан биир киһи суолга киирбитин көрбүтүм. Кини уҥуоҕуттан көрдөххө биэһиттэн-алтатыттан ордуга суох саастаах уол оҕону сиэтэн иһэрэ. Кинилэр бэрэбиэстэнэр сир диэки аа-дьуо санньыҥнаһан иһэн массыына туһугар тиийээт мин диэки эргиллибиттэрэ. Үрдүк уҥуохтаах нүксүгүр соҕус киһи ыкса тиийэн кэлэн бүтэҥи куолаһынан «Дорообо, доҕоччуок» диэбитэ. «Дорообо, мин кини ууммут улахан хатырбыт баппаҕайын ыга туппутум». Киһи уолугар төҥкөйөн эппитэ: «Тоойуом, дьээдьэни кытта дорооболос, арааһа кини син эн аҕаҥ курдук суоппар быһыылаах. Арай атына диэн биһиги таһаҕас массыынатынан айаннаабыппыт, оттон кини бу кыра массыынанан сылдьар эбит. Халлаан күөҕэ хараҕынан миигин супту көрөн баран кыратык мичээрдээт уол миэхэ кытарбыт тымныы илиитин чобуо баайытык ууммута. Мин кыратык илиитин дьигиһитэ-дьигиһитэ ыйыппытым. «Хайа кырдьаҕас, бу илииҥ тоҕо тымныыкатай? Бу үлүгэр куйааска үлүйэ сылдьаҕын дуу?» Уол барахсан оҕо-оҕо курдук киһини уйадыттыах, тобукпар кэлэн сыста түһэн баран дьиктиргээбиттии чачархай хаастан өрө тэрбэс гыннарбыта. «Дьээ, дьээ, мин кырдьаҕас үһүбүн дуо? Мин букатын уолчааммын уонна олох үлүйбэппин, хаарынан оонньообутум ол иһин илиим тымныы. Санныттан харбыгыр соҕус сүгэһэр куулун устан мин аттыбар аа-дьуо кэккэлэһэ олорунан баран аҕата этэр: «Бодьуустаах пассажир түбэстэ диэтэҕиҥ, киниттэн сэниэм да иһиннэ. Киэҥник хардыылаатахпына киһим сиэлэн барар дьэ уонна итинник саллааты кытта бар, тапсан айанныы сырыт. Биирдэ хардыылыырым оннугар үстэ хардыылыы сылдьабын. Дьэ онон чыраапаахылаах ат курдук тус-туспа айаннаах дьон буолан биэрдибит. Хараҕар аарбатахха табыллар киһи кыратык аралдьыйа түстэ, чалбаҕа кэспитинэн барар, эбэтэр мууһу тоһутан ылан кэмпиэт курдук эмэ сылдьар буолар. Маннык пассажиры кытта айаннааһын эр киһиэхэ баҕас табыгаһа суох суол эбит. Ол үрдүгэр өссө сүгэһэрдээх суос сатыы буолуом ини тохтуу түһэн баран ыйыппыта. Оттон бу эн доҕоччук начальствоҕын көһүтэҕин дуу? Суоппар буолбатахпын диэн этэрим хайдах да табыгаһа суох онон мин көһүтэргэ тиийдэ диэн хоруйдаабытым. Уҥуортан кэлиэхтээх дуо? Уҥуортан оҥочоҕо төһөҕө кэлэрин билэҕин? Аны икки чааһынан. Ол балай да өр буолсун. Чэ хайыахпытый мин тиэтэйбэппин сынньана да түһүөххэ. Мин ааһан иһэн эйигин суоппар бырааппын күн уотугар сыламныы олороргун көрдүм. Хата тиийэн табахтыахха дии санаатым. Соҕотоҕун табахтыыр даҕаны өлөр даҕаны чуҥкуга бэрт. Эн баайгын эбит дии бөппүрүөскэ тардаан хайа сытыттан сытытан кэбиспиккин дьэ быраат сытыйбыт табах эмкэ сылдьыбат ат кэриэтэ туота туһата суох буолааччы хата миэнин уохтааҕы тардыахха Кини от күөх өҥнөөх сайыҥҥы халтаҥ ыстааны сиэбиттэн чороччу эриллибит эргэ кыһыллыҥы солко саппыйатын хостоон таһааран көннөрөн эрдэҕинэ, саппыйатын муннугар күндү байыаска Лебедянскай оскуолатын алтыс кылааһыгар үөрэнэр кыыстан диэн сурук баарын ааһан хаалбытым. Биһиги бэрт уохтаах үүннэрии табаҕы тарпыппыт уонна өр саҥата суох олорбуппут. Мин суол-иис алдьаммыт кэмигэр оҕо аргыстынан туох кыһалҕалаах буолан ханналаан иһэрин сураһаары гынан эрдэхпинэ киһим бэйэтэ урут түһэн ыйыппыта. Сэрии былаһын тухары суоппар дезертааҥ дуу? Былаһын тухарын кэриэтэ. Фроҥҥа буоллаа дии. Оннук. Мин да онно доҕоччуок, мин бөҕөнү муннубунан тыырбытым. Кини модураан илиилэрин ньилбэгэр ууран нөрүччү туттан олорбута. Киһибин ойоҕоһуттан көрөн олорон мин хайдах эрэ тулуйбатаҕым. Эһиги ааспатарахпат өлүү муҥунан туолбут күлү ыспыт курдук өлбөөдүччү көрбөх хараҕы түбэһэн көрсүбүттээххит уонна ону утары көрөр кытаанаҕын билбиттээххит дуо? Бу түбэһэ түһэн көрсүбүт киһим эмиэ үкчү оннук харахтааҕа. Кини талах олбуортан хаппыт токур лабааны тоһутан ылан мүнүүтэ кэриҥэ саҥата суох кумахха туора иһэ истээх ойуулары оҥортообута. Онтон саҥаран барбыта. Арыт түүнүн утуйбаккын, хараҥаҕа мэнээк килэччи көрө сытан олоҕум, миигин туох иһин бу үлүгэр оҥордун, туох иһин суорума суоллаатын дии саныыгын. Хараҥаҕа даҕаны күннээххэ даҕаны миэхэ хоруй кэлбэт, кэлбэт уонна көһүтэн да аҕалбаппын. Онтон эмискэ өйдүү түһэн уолугар эйэҕэс баайытык имнэнэн баран эппитэ: «Тоойуом, киирэн уу аттыгар оонньуу түс. Оҕолор улахан уу кытыытыттан туох эрэ саатанары булунар үгэстээхтэр. Сэрэн атаххын сиигирдээйэҕин». Саҥата суох табахтыы олорон мин сэмээр аҕалаах уолу көрүтэлээн бараммын биир суолтан дьиктиргии санаабытым. Уол боростуой буолан баран хоп курдук таҥастаах эбит. Эргэ чараас сыгыайка истээх уһун эҥэрдээх соно олус сөп буоларыттан кыракый саппыкытын Оҕочооно баайыы түүн аска таһынан кэтиллэр гына оҥоһуллубутуттан, сонун сиэҕэ хаһан эрэ хайдыбытын бэркэ абырахтаммытыттан көрдөххө онно барытыгар дьахтар кыһамньыта, ийэ саталлаах илиитин суола көстөллөрө. Оттон аҕатын көрүҥэ атын этэ. Баата соно хас да сиринэн уокка сиэммитин көтүмэхтик бүрүүтэ анньыталаабыттар. Эргэ ыстаанын абыраҕына аанньа сириэн тикпэтэхтэр, таһыттан саба тутан эр киһилии көтүөлээн кэбиспиттэр. Саҥатык саллаат Бачыҥкатын кэппит да халыҥ түүн аскытын көйүүр дьөлүтэ сиэн кэбиспит, ону дьахтар илиитэ таарыйан да көрбөтөх. Онуоха мин огдообо биитэр ойоҕун кытта тапсыбат муҥнаах эбит дии санаабытым. Дьэ онтон кини уолун батыһа көрөн баран бүтээгитик сөтөллүбүтэ, кэпсээн киирэн барбыта, ону мин бүтүннүү кулгаах иччитэ буолан истэн олорбутум. Бастаан утаа мин көннөрү олорбутум, бэйэм Воронеж күбүөрүнэтин киһитэбин 1900 сыллааҕы төрүөхпүн. Гражданскай сэриигэ Кыһыл Армияҕа Киквидзе дивизиятыгар сылдьыбытым. 22 сыллааҕы сут дьылга Кубааҥҥа кулаактарга хамначчыттаан тыыннаах ордон хаалбытым. Оттон ийэлээх аҕам балтыбыныын дьиэлэригэр хоргуйан өлбүттэрэ. Соҕотоҕун хаалбытым. Ыт охсор уруу аймах хаалбатаҕа. Дьэ онтон сыл буолан баран Кубаантан эргиллэн кэлэн хаарбах дьиэбин атыылаан кэбиһээт Воронежтаабытым. Бастаан болуотунньуктар артыалларыгар үлэлээбитим, онтон заводка киирэн слесарьдыырга үөрэммитим, сотору кэргэннэммитим. Кэргэним оҕо дьиэтигэр иитиллибит кыыс этэ, тулаайах, бэртээхэй кыыска түбэспитим. Сымнаҕаһынан, эйэҕэһинэн, киһи санаатын табарынан, өйүнэн миэхэ холооно суох киһи этэ. Оҕо эрдэҕиттэн эрэйи кыһалҕаны билбит буолан майгыта эһигилитэ үчүгэй эбит буоллаҕа. Ойоҕоһуттан көрөргө оччо-бачча көстүүтэ суоҕа да мин ойоҕоһуттан көрбөккө өтөрү сыныйан көрө сылдьар буоллаҕым дии. Бу күн сиригэр киниттэн ордук күндү, баҕалаах киһи миэхэ түбэспэтэҕэ, аны түбэһиэ да суоҕа. Үлэҕиттэн ибили сылайан, арыт киҥиҥ-наарын холлон абаатыйан кэлэҕин, суох, кини хатыылаах тылга хардаран этиһэ барбат буолара, аламаҕай холку буолара, ханна олордуоҕун билбэт кэриэтэ төһө да тиийиммэт буоллар, аһын минньигэһин эйиэхэ уура сатыыра. Көрө олорон көнньүөрэн кэлэҕин, онтон тохтуу түһээт кууһан ылан баран, «Сигэриэ Эмилина, бырастыы гын, бостуой силбиэтэнним, ити үлэбэр табыллыбакка кэлэммин» диигин. Дьэ онон эмиэ тупсарбыт, сүрэҕим-быарым сылаанньыйан хаалара, Быраатыкаам, киһи үлэтигэр-хамнаһыгар ол төһө-хачча суолталааҕын билэҕиэн, сарсыарда көнньүөрэн туран заводка тиийэрим, үлэм-хамнаһым өрө оргуйа түһэрэ, өйдөөх кэргэн доҕор дьэ оннук буолааччы. Хамнас ыллахха хаһан эмэ табаарыстары кытта иһэн да кэбиһиллэрэ, атаххынан эҥин араас ойууну түһэрэн да дьиэлэтэлиир буоларыҥ бука туораттан көрөргө дьулаан суол буолуо эбээт. Кыра уулуссалары аахсыллыбат даҕаны, бэл, киэҥ уулусса да кыараҕас курдук буолан хаалара. Оччолорго чэгиэн күүстээх уол этим. Испэхтии түһэр буоларым да, дьиэбэр өрүү атахпынан тиийэн кэлэрим. Арыт дьиэбэр чугаһаан баран кыаммакка тиһэҕэр ат буолан айанныыр этим да, син биир тиийэрим. Дьонно даҕаны мөҕүү-этии, хаһыытаһыы айдаан син биир суох буолара. Хата Иринкам итириги өһүргэтиэм диэн бэркэ эрэнэн күлэ-элэктии эрэ тоһуйара. Сыгынньахтаан баран улаҕаҕа сытан Рюша бостуой утуйа сытан ороҥҥуттан дэлби түһүөҥ диэн сибигинэйэрэ. Оттон мин кууллаах бурдуктуу сууллан түһэрим, хараҕым илим-дьилим буолара. Арай оргууй аҕай төбөбүн имэрийэ-имэрийэ ол аата аһынан туора эйэҕэс истиҥ тыллары сибигинэйэрин уум быыһынан истэрим. Сарсыарда кини миигин сэргэхсийдин диэн үлэҕэ барыам икки чаас иннинэ туруорара. Арыгылаатахпына сарсыардатыгар тугу да аһаабаппын билэр буолан, туустаах оҕурсуну эбэтэр атын туох эмэ барары уурара уонна кыра кырыылаах ыстакаан үрүҥ арыгыны кутан биэрэрэ. Андрюша, эмтэн сэгэриэм, ол эрээри мантан ордугу кэбис. Дьэ, ама итинник итэҕэли толоруоҥ суоҕа дуо? Иһэрим саҥата суох махтана көрөрүм, ууруурум уонна сүргэм көтөҕүллэн үлэбэр барарым. Дьэ, ити арыгылаабыт кэммэр мөхтүн айдаардын, таҥара баарынан өҥүө күнүгэр эмиэ арыгылаан тиийиэм этэ. Дьахтар акаары буоллаҕына сорох дьиэ оннук буолан тахсааччы. Көрдүм, биллим ахан ини, оннук күтүрдэрим. Сотору оҕолонон урууланан барбыппыт, бастаан уолламмыппыт, онтон сылы сыллата икки кыыстаммыппыт. Дьэ онтон мин табаарыстарбыттан тэйбитим, хамнаспын олорчу дьиэбэр илдьэрим, кэргэн элбээн иһэр-аһыыр кыах суох буолбута. Өрөбүлбэр биир курууска пиибэни иһэн баран онон бүтэн хааларым. 29 сыллаахха массыынаҕа тиийэн турбутум. Авто дьыаланы үөрэппитим, таһаҕас массыынатын уруулугар олорбутум. Дьэ, ону сөбүлээн заводпар төннөр санаам суох буолбута. Уруулу кытта тутан олорорум ордук сэргэххэ дылыта. Дьэ, ити курдук 10 сыл хайдах ааспытын билбэккэ да хаалбытым. Түүл-бит курдук ааспыта. 10 сыл диэхтээн, хайдах олорон ааспыккын өйдөөн хааллыҥ дуо диэн ханнык баҕарар аҕамсыйбыкка ыйытан көр эрэ, тугу да булан этиэ суоҕа. Ааспыт кэм ол ыраах тумарыктыыр сиэп курдук буолан хаалааччы. Сарсыарда ол истиэбинэн истэхпинэ барыта ырылыччы көстөрө, онтон 20 километр барарбын кытта истиэбим буһурук буруонан үллүнэн, онон кэннигин хайыһан тыаны эрбэһинтэн бааһынаны ходуһаттан араарбат буолан хаалаҕын. Ол 10 сылга мин түүннэри-күннэри үлэлээбитим үбү-аһы үчүгэйдик өлөрөн дьонтон итэҕэһэ суох олорбуппут. Оҕолорбут да үөрдэллэрэ, үһүөн туйгуннук үөрэнэллэрэ. Убайдара Анатолий ахсаан үөрэҕэр олус дьоҕурдаах буолан тахсан, кини туһунан оннооҕор киин хаһыакка суруйбуттара. Ол наукаҕа хантан ылан оччо талааннаммытын быраатыкым, бэйэм да билбэппин, ол гынан баран миэхэ ол саныахха олус үчүгэй этэ. Уолбунан киэн туттарым сүрдээҕин диэн тут Сүрдээҕин киэн туттарым. Уон сыл иһигэр биһиги кыралаан харчы мунньунан, сэрии иннинэ кыладабыайдаах уонна көрүдүөр оҕолоох икки хостоох дьиэ туттубуппут. Ирина икки казаны атыыласпыта, онтон ордук туох наада буолуой? Оҕолорум үүттээх хааны сииллэр ордуу дуомнаахпыт, таҥастаахпыт-саптаахпыт, дьэ онон бары барыта бэрт этэ. Арай дьиэбин табыгаһа суох сиргэ туттубут этим. Миэхэ авиазавод чугаһа, чугаһыттан алта уотайдаах учаастагы быһан биэрбиттэрэ. Хаарбах дьиэм атын сиргэ турбута эбитэ буоллар олоҕум да баҕар атыннык хайыспыт буолуох этэ. Дьэ онтон бу сэрии буолла иккис күнүгэр военкоматтан бэбиэскэ кэлэр, үһүс күнүгэр эшелоҥҥа киирэн кэбис. Түөрт кэргэним Ирина, Анатолий кыргыттарым Настенька, Олюшка бука бары атаарбыттара. Оҕолорум бары хоһууннук туттан хаалбыттара. Арай кыргыттарым хайыахтарай харахтарын уута кылахачыйбыта. Анатолий дьагдьайбыт киһи курдук саннын эрэ ыгдаҥнатара. Кини оччоҕо уон сэттэтигэр баран эрэрэ. Оттон Иринам 17 сыл бииргэ олорбутум устатыгар кини итинник буолбутун биирдэ да көрбөтөҕүм. Түүнүн ырбаахым санна уонна уолуга кини хараҕын уутуттан кууран көрбөтөҕө, оттон сарсыарда биир оннук. Вокзалга кэлбиппит, мин аһынарым бэрдиттэн кини диэки кыайан да көрбөппүн. Ытыырыттан уостара иһэн хаалбыттар былаатын анныттан сүүмэх баттахтара сирэйигэр саба түспүттэр, өйүкү-төйүкү буолбут киһилии өлбөөдүччү көрөр, командирдар вагоҥҥа олорорго биллэрдилэр. Оттон кини моойбуттан ыга кууһан баран түөспэр бүктүйэн быһа кэрдиллибиттии курдук титирэстии турбута. Мин бэйэм даҕаны оҕолорум даҕаны ааттаан сатаабыппыт да туох да көмөлөспөтөҕө. Атын дьахталлар кэргэннэрин уолаттарын кытта киһилии кэпсэтэ тураллар, оттон миэнэ сэбирдэх курдук миэхэ хамсыстан наар титирэстии эрэ турар биир да тыл кыайан эппэт. Мин киниэхэ Иринам сигэр тэйиэм кытаат, кыатан, арахсарбар сатаатар биир тылла саҥаран иһитиннэр диибин. Кини этэр хас биирдии тылын ахсын ытамньыйар. Доҕоччугум, Андрюша, бу дойдуга эн биһи аны көрсүбэппит. Бэйэм да кинини аһанарбыттан сүрэҕим-быарым дырдыргылыы турдаҕына кинитинник тыллаһар. Ийэ кылыммар алаадьы сии барбаппын, кэргэттэрбиттэн араҕарым миэхэ да манан буолбатаҕын кини эмиэ өйдүөх тустаах этэ. Кыһыйа санаатым. Күүспүнэн илиитин арааран баран кыратык санныга аспытым. Кыратык анньарга дылы гыммытым да акаары күүс баҕас миэхэ баар. Үс хаамыы сиргэ кэлинэ тэмтэгэйдээн баран эмиэ илиитин ууммутунан мин диэки тэпсэҥэлээн тиийэн кэлбитэ. Онуоха мин киһини кытта бу курдук барастыылаһар баҕайы дуо? Тоҕо миигин эрдэттэн тыыннаахтык көмөҕүн диэн көбүөлээбитим. Хайыамый эмиэ кууһан ылбытын көрдөхпүнэ өйүттэн тахсыбыт кэриэтэ этэ. Киһим кэпсээнин эмискэ быһан кэбиспитэ. Онно онно чуумпуга иһиттэхпинэ күөмэйэр туох эрэ бүөлүү биэрэн бүллүргүүргэ дылы этэ. Туора киһи долгуйуута миэхэ эмиэ тиийбитэ. Киһибин хараҕым кырыытынан көрбүтүм, өспүт, өлбөөдүччү көрбүт харахтарыттан биир да таммах уу тахсыбатах этэ. Төбөтүн санньыччы туттан олороро, арай ыһыктан кэбиспит модьу илиилэрэ кыратык дьигиҥнииллэрэ, сэҥийэтэ томороон уостара ибирдииллэрэ. Доҕоор, кэбис санаама диэбитим мин оргууй, ол эрээри кини ону истибэтэх быһыылааҕа, хата долгуйуутун бэркэ кыатанан эмискэ дьиибэтик уларыйа охсубут хаахынас куолаһынан эппитэ: «Саамай тиһэх чааспар тиийэн да сытан кинини ол халбарыччы аспыт буруйбун бэйэбэр бырастыы гыммакка өлүөм» Кини эмиэ уһуннук ах баран олорбута. Бөппүрүөскэ эринэн көрбүтэ да хаһыат кумааҕыта хайыта баран табаҕа тобугар тохтубута. Ол да буоллар син эринэн хаста да иҥсэлээхтик эҕирийбитэ уонна өтөллө-өтөллө салгыы саҥарбыта. Ирина илиитин арааран икки ытыспынан иэдэстэриттэн ылан уураан ылбытым да уостара муус курдуктара. Оҕолорбун кытта барастыылаһан вагоҥҥа сүүрэн тиийэн баран эрдэҕинэ кирилиэскэ ойон тахсыбытым. Поезд оргууй-оргууй хоҥнубута мин дьонум аттыларынан кэлэн ааһыахтааҕым. Көрдөхпүнэ тулаайахсыйбыт оҕолорум биир сиргэ чөмөхтөһөн туран миэхэ илиилэринэн далбаатыыллар, мичээрдиэхтэрин баҕараллар да кыаллыбат. Оттон Ирина илиитинэн түөһүн хам туттубут этэ. Миэл курдук кубарыйбыт уостарынан тугу эрэ сибигинэйэрэ, чыпчылыйбакка мин диэки көрөрө, оттон бэйэтэ күүстээх тыл утары хаамыах курдук иннин диэки нөрүйдэр нөрүйэ турара. Илиитинэн түһэн хам туттубут кубарыйбыт уостаах, диэличчи көрбүт уу-хаар баспыт харахтаах дьүһүнэ миэхэ өйбөр-сааспар умнуллубат гына хатанан сылдьар. Мин үксүгэр кини оннугун элбэхтик да түүрбэр да көрөбүн. Онно кинини тоҕо халбарыччаспытым буолуой, ону өйдөөн кэллэрбин эрэ, билигээҥҥэ диэри сүрэхпин сыппах быһаҕынан сулуйарга дылылар. Биһигини Украинаҕа Биэрэ сиэркэп таһыгар мунньан тэрийбиттэрэ миэхэ дьиис биэһи биэрбиттэрэ, фроҥҥа ол массыынанан барбытым. Чэ ол сэриини эйиэхэ кэпсии барыллыбат. Бастаан кини хайдах эбитин эн бэйэҥ да көрбүтүҥ билбитиҥ буолуо. Кэргэттэрбиттэн суругу субу-субу тутарым, оттон бэйэм кынаттыы сууламмыттыы дэҥ кэриэтэ ыытарым. Барыта этэҥҥэ кыралаан сэриилэһэбит, билигин чугуйан да бэрдэрбит, сотору күүспүтүн мунньунан фристэргэ көрдөөбүттэрин биэриэхпит диэн суруйар буоларым. Онтон ордук тугу суруйуомуй, ыксал бириэмэтэ этэ, суруйса оонньуур түгэн суоҕа. Кырдьыгын эттэххэ мин бэйэм да суланары кэлэнэри сөбүлээбэт этим. Кэргэннэригэр тапталлаахтарга күн ахсын суруйан кумааҕыга сыҥтаран сарааннарын ньаҕайдан тахсааччылары букатын абааһы көрөрүм. Киниэхэ кытаанах ыарахан үһү, табылыннаҕына өлөрүөхтэрэ үһү. Дьэ онон ыт уола аһыннараары үҥсэргии сыыҥсыраналлар, сорго барбыт дьахталлар уонна оҕолор тыылга биһигиттэн ордуга суох олороллорун өйдөөн көрүөн баҕарбат. Оттон бүтүн аҕа дойду кинилэргэ тирэммит эбээт. Оҕолорбут, ойохторбут оннук ыар сүгэһэри уйарга төһөлөөх модьу сарыннаах буолуохтаах этилэрий? Дьэ ону кинилэр ньахчаҕай Ньахчайан хаалбакка уйбуттара дии. Оннук бөөхүллөкөлөөх дууһа ытаан-соҥоон суруйан үлэһит дьахтарга атаҕар бакаайыны быраҕар. Оннук суругу туппут дьахтар муҥнааҕы илиитэ куҥ буола түһэр. Үлэлээн да үлэтэ үлэ буолбат. Суох, эн кыһалҕа кыайдаҕына барыны бары уйаары-тулуйаары эр киһи буолбутуҥ, саллаат буолбутуҥ эбээт. Оттон эр киһитээҕэр бытааһахтыы майгын баһыйар буоллаҕына, ырыган самыырын кистии саба сатаатар кэннигиттэн көрдөххө дьахтарга маарынныыр гына иҥээһиннээх дьууппаты кэт уонна сүбүөкүлэ сыыс отун үргүү биитэр ынахтыы бар. Оттон фроҥҥа оннук киһи көдьүүһүҥ суох. Онно эйигинэ да суох сыт-сымар баарахан. Сылы кыайбат сэриилэспитим. Ол иһигэр иккитэ бааһырбытым да, иккиэн чэпчэки этилэр биирдэ илиим көппүт этигэр иккиһин атахпар. Бастаан самолеттан ытан бааһырдыбыттара, иккиһигэр снаряд оскуолката таппыта. Массыынабын немец үөһэттэн ойоҕоһуттан ытыалаан сиидэ оҥорбута да быраатыкаам, бастаан баҕас өлөн охтон биэрбэтэҕим. Ол курдук табылламмахтаан иһэн дьэ таптаран түспүтүм эбээт. 42 сыллаахха ыам ыйыгар Лазовенька анныгар билиэҥҥэ түбэспитим. Маннык табыгаһа суох түбэлтэҕэ ньиэмэс сүрдээхтик кимэн киирэ турара. Биһиги 122 миллиметрдээх гаубичнай батареябыт снаряда суох кэриэтэ хаалбыта. Мин массыынабар снаряды өрөһөлүү тиэйбиттэрэ, бэйэм да ону тиэйиигэ үлэлэһэн гимнастеркам саннынан күүгэн аллыбыта. Сэрии биһиэхэ чугаһаан иһэрэ, онон муҥутуурдук тутуу былдьаһыллыахтаах этэ. Хаҥас диэки Кимнээх эрэ тааҥкалара ньирилиирэ, уҥа өттүбүтүгэр ытыалыыллара, иннибитигэр ытыалыыллара, сэрии уотун сыта-сымара биллэн барбыта. Авторотабыт командира «Мүлчү түһүөҥ дуу, Соколов?» диэн ыйытар. «Мүлчү түһүөҥ дуу, Соколов?» диэн ыйытар. Онно баҕас ыйыталаһа турар да наадата суох. Онно баҕар табаарыстарым өлөн эрэллэрэ буолуо, оттон мин буоллар манна элэҥкэстии туруом дуо, туох кэпсэтиитэй диибин киниэхэ, мүччү түһүөхтээхпин, онон бүтэр. Чэ, кыта ыт диир, муҥ кырайгынан түһүн. Дьэ, оттон түһүннэҕим дии, үйэбэр ол курдук айаннаан көрө илигим. Хортуоппуй тиэйэн иһэр буолбатахпын сэрэнэн айанныахха баар этэ да, онно уолаттар кыһыл илиилэринэн сэриилэһэ турдахтарына уонна суолу бүтүннүү артиллерия уота тибиирии тибэт эбит. Алта километр барбытым сотору буор суолга туораан батареям баар аппатыгар хайыһыннарыахтааҕым оттон көрбүтүм доҕоор биһиги пехотабыт дьоно грейдер суолун уҥа хаҥас өртүтүнэн ыраас хонуунан туорахтаһан эрэллэр эбит. Быыстарыгар хайы-үйэ миналар эститэлээн эрэллэр. Хайдах гынабын, ама төннүөм дуо, харса суох түһүнэн кэбиһэбин. Батареябар тиийэрим километр эрэ холобурдаах хаалбыта. Буор суолга туораабытым дьэ ол да буоллар доҕоччуок дьоммор тиийбэккэ хаалбытым. Массыынам аттыгар ыраах тэбэр тэргэн ыар снаряда түспүт быһыылааҕа снаряд да эстэрин тугу да истибэтэҕим арай төбөм иһэ туох эрэ быһа астынарга дылы гыммыта да ханна да барбыппын билиминэ хаалбытым. Оччо хайдатыннан хаалбыппын өйүм хоппот. Күветтэн 8 метр сиргэ төһө өр сыппыппын билии суох. Өйдөнөн кэлэн туран көрөөрү гыммытым кыайан уйуттубаппын. Баһым салҕала сэтилиирдээбит киһи курдук сап-салыбыраспын хараҕым тугу да көрбөх. Хаҥас бүлгүммэт туох эрэ кычыгырыыр, хачыгырыыр. Икки суукканы мэлдьи киһи туох түбэһэринэн илдьи эттээбитин курдук этим-сииним бүттэтэ суох ыалдьар. Бэрт өр быарбыннан сыылла Сатаан баран, кэлин нэһиилэ син турбутум, ханна баарбын туох алдьархайга түбэспиппин син биир өйдөөбөппүн, өйдүүр өй букатын мэлийбит этэ. Хат сытынан кэбиһиэхпин эмиэ да куттанабын. Аны сыттарбын эрэ турбакка барыам диэн куттанабын. Силлиэ эрийэр маһын курдук иэҕэҥнии эрэ турабын. Өйдөнөн баран тула өттүбүн дьэ бодуйан көрбүтүм. Сүрэхпин ким эмэ ытарчанан ыга ытыттарбытын курдук Буолла, тиэйэн испит снарядтарым онно-манна ыһылла сыталлар, массыына мүлтү барчаланан баран Чугас соҕус көлөһөтө үөһэ буолан сытар. Оттон кыргыһыы кыргыһыы буоллаҕына мин кэннибэр барар. Чэ, бу хайдаҕый? Айыыбын тугу кистиэмий фашистарга билиэн түбэспиппин өйдөөн атахтарым нукус гына түстүлэр да быһа охсуллуу курдук баран түстүм. Дьэ итинник эмиэ буолар эбээт сэриигэ. Оо, доҕоччуок, билиҥҥи түбэспиккин билбэккэ хаалбыккын өйдүүрүҥ чымаан дьыала буолар. Ону бэйэтэ этинэн-хаанынан билбэтэх киһиэхэ ол сорун-муҥун киһи кэпсээн да, дууһатыгар тиийэр гына киһилии өйдөтүөн да табыллыбат. Дьэ онно сытан эрэ иһиттэхпинэ арай тааҥкалар тыастара иҥэриллэр ньиэмэс түөрт орто орто тааҥката мин снаряд тиэмэ сирим диэки миигин аттыбынан муҥ кыраадыстарынан аастылар. Оо, хайдах курдук кыыһылаах-абалаах этэй. Онтон пушкалаах тракторда субуруспуттара хонуу куукуната кэлэн ааспыт, онтон пехота барбыта соччо элбэҕэ суоҕа. Биир сэмнэх тэммит уруота кэриҥэ быһыылааҕа хараҕым кырыытынан көрбөхтөөн баран эмиэ харахпын быһа симэн иэдэспинэн сиргэ сыстарым кинилэри көрүөхпүн абааһы көрөрүм көрөрүм сүрэҕим ыалдьара бары аастылар ини диэн төбөбүн өҥдөппүтүм алта автоматчик субу миигиттэн 20 метрдээх сиринэн хаамсан иһэллэр эбит. Көрбүтүм суолтан туораан быһа миэхэ иһэллэр, саҥата суох иһэллэр. Өлөр өлүүм дьиэтиэ хааман иһэр дии саныыбын. Сатаатар сытан эрэ өлүмүүм диэн олордум, онтон турдум. Биирдэстэрэ миигиттэн аҕыйах хаамыы сиргэ кэлэн баран саннын хамсатан автоматын уһулла. Дьэ, киһи муода да буолар эбит, букатын уолуйбаппын, куттаммаппын, сүрэҕим, быарым оннук бөҕөх буолан биэрбитэ. Арай кинини Көрөн, көрөн туран, кини билигин миэхэ кылгас уочарат биэриэхтээх, ханна биэриэҕэй, төбөбөр дуу, түөспэр дуу кэтэрдэр, кэртэрэр дуу дии саныыбын. Кини миигин хаппыт миэстэбин дьөлөрө миэхэ син биир буолбатаҕар дылы. Ис киирбэх эдэр уолчаан дыргыйбыт чараас уостаах быһаччы быһыччы көрбүт харахтаах, хара мыраан Маннык баҕайы саныы да барбакка өлөрөн ааһыа буоллаҕа дии саныыбын испэр. Кырдьык даҕаны кини автоматын өрө көтөхтөн мин кини хараҕын өтөрү көрөбүн тугу да саҥарбаппын онтон биирдэстэрэ ефрейтор дуу үөдэн дуу киниттэн аҕа киһи аҕамсыйбыт да диэххэ сөп киһи тугу эрэ үөгүлүү түстэ уонна кинини халбарыччы анньан баран миэхэ кэлэн бэйэтин тылынан баллыгыраата уонна уҥа илиибин тоҕонохпуттан токутан көрдө. Былчыҥмын боруобалыыр быһыылаах. Боруобалаан баран оһо-оһо диир уонна арҕаа диэки барар суолу ыйан кэбиһэр. Үлэһит сүөһү биһиэхэ үлэлии бар диир быһыылаах. Ыт уола туора хаһаайына буолан биэрдэ. Хара бараан уол мин саппыкыбын одуулаһар, саппыкым бэрт көрүҥнээх этэ, уһул диэн илиитинэн көрдөрөр. Сиргэ олорон саппыкыбын устан киниэхэ биэрэбин, киһим букатын туура харбаан ылла, аны куллукабын өһүлэн уунабын уонна бэйэм кинини аллараттан өрө көрөн таһаарабын. Онуоха кини бэйэтин тылынан көбүөлээн, үөхсүспэхтээн баран эмиэ автоматын хабан ылла, атыттара күлсэн алларастаһа турдулар, Дьэ итинэн бүтэн эйэнэн арахтылар. Арай ол хара бараан уол суолугар киириэр диэри үстэ кэннин хайыһан көрдө, бөрө оҕотун курдук өргөстүнэр, кыыһырар, кыбдьырынар. Туохтан? Мин саппыгыбын кини устан ылбатаҕын, кини саппыкытын мин устан ылбытым курдук дьүһүлэнэр. Дьэ доҕоччуок, барар-кэлэр сирим мэлийдэҕэ эбээт. Мин суолга киирэн Воронежтыы сиэллээх кутуруктаах сэттэ маатыраны түһэрдим да, арҕаа диэки билиэҥҥэ саллаҥныы турдум. Оччоҕо мин хаамыы чааһынан мэлийэ сылдьар этим, чааска километртэн ордугу барбаппын, инниҥ диэки хардыылаары гынаҕын да, итирик киһи курдук икки өттүгүнэн байааттаҥныы сылдьаҕын. Сотору мин сылдьыбыт дивизиябыттан билиэн түбэспит дьон колонналара ситэн ылар. Кинилэри ньиэмэс уонна автоматчик Ньиэмэс уон автоматчиктара үүрэн иһэр. Колонна иннигэр иһээччи киһи мин туһаайыыбар кэлээт биир куһаҕан тылы саҥарбакка эрэ марайа түһээт автоматын угунан миигин төбөҕө саайда. Охтубутум буоллар сонно уочаратынан сиргэ хараҕалыах эбит Хата ону охтон истэхпинэ дьонум хабан ылан ортолоругар анньан кэбиспиттэр уонна чаас аҥарын кэриҥэ өйөөн испиттэр. Өйдөнөн кэлбиппэр биир киһи кулгаахпар сибигинэйэр: «Таҥара көмөтүнэн охтума, күүһүҥ баарынан баран ис, өлөрүөхтэрэ!» Мин сэниэм сээбэһим эһиннэр да баран испитим. Немецтэр күн киириитигэр конвойдарын күүһүрдэн Биэрбиттэрэ таһаҕас массыынатынан өссө сүүрбэччэ автоматчига эбии аҕалбыттара уонна биһигини түргэн хаамыынан ыыппыттара. Улаханнык бааһырбыт дьоммут атыттары сиппэт этилэр. Олору суолга ытыалаан иһэллэрэ. Ыйдаҥалаах түүҥҥэ киһи хонууга бэрт ыраахха диэри көстөөччүтүн өйдөөмүнэ, икки киһи куотан көрбүттэрэ да олору эмиэ, биллэн турар, ытыалаан кэбиспиттэрэ. Түүн үөһүн саҕана сорох өртө умайбыт сэлиэнньэҕэ кэлбиппит. Биһигини хампарыйбыт куполлаах таҥара дьиэтигэр хонноро симмиттэрэ. Таас муоста биир да салаа соломо суох, биһиги буоллаҕына бары синиэлэ суохпут, аҥардас гимнастеркалаахпыт уонна ыстааннаахпыт эрэ, онон өттүккэ уурарбыт мэлигир. Өссө сорохторбутугар гимнастерка да суоҕа, арай бээс ис ырбаахлаахтара. Олор үгүстэрэ младшай командирдар этилэр. Рядовойдар эбит дэтээри гимнастеркаларын устан кэбиспиттэр. Уонна өссө артиллеристар гимнастеркалара суоҕа, артиллерия аттыгар хайдах сыгынньахтана сылдьан үлэлээбиттэрэй да ол курдук билиэҥҥэ түбэспиттэр. Түүн наһаа күүстээх самыыр түһэн барыбытын уунан уһаарбыта. Ыарахан снаряд дуу, самолеттан бомба түһэн дуу куполы ылан кэбиспит. Онно эбии дьиэ үрдүн оскуолка дьөлүтэ көппүт буолан оннооҕор Аалтыырга даҕаны кураанах миэстэни булбаккын. Таҥара дьиэтигэр барааннары хараҥаҕа уйаҕа симмит курдук биһиги түүнү быһа аалыҥнаһан тахсыбыппыт түүн үөһүн саҕана ким эрэ миигин илиибиттэн тардыалыы-тардыалыы ыйытар «Табаарыс, эн бааһырбытыҥ буолаарай? Онно эн тоҕо наадыйдын доҕоччуок?» диибин. «Мин байыаннай врачпын, баҕар тугунан эмэ көмөлөһүөм диэн ыйытабын» диир. Мин киниэхэ хаҥас бүлгүнүм хаачырҕас уонна иһэн хаалла наһаа ыалдьар диибин. Кини гимнастеркаҕын ис ырбаахыгын уһултаа диэн кытаанахтык эттэ. Мин ити таҥастарбын уһуллум, онуоха кини синньигэс тарбахтарынан илиибин бүлгүммүн дьөлүтэ баттыалаан көрбүтүгэр сырдыкка хараҥаҕа кииртэлээтим. Хабырына-хабырына киһи эмчитэ буолбатаххын, сүөһү эмчитэҕин быһыылаах. Киһи ыалдьар сирин ити үлүгэр дьөлүтэ баттыыр туох ааттаах аһынар сүрэҕэ суох киһигиний диибин. Киһим хата ордук күүскэ туппахтыы-туппахтыы сүрдээх киҥнээхтик этэр: «Саҥарыма, эн дьыалаҥ онон бүтэр, ону-маны ыаспайдаабыт буола-буола, кытаат тулуй, билигин өссө ордук ыалдьыаҕа». Илиибин эмискэ уһулу тарпытыгар харахпыттан кыһыл уот сардыргыы түстэ. Өйдөнөн кэлэн баран бу тугу оҥороҕун хара сордоох фашист, илиим үлтүрүйэн сылдьарын эбии уһулута тардыалыгын диибин. Иһиттэхпинэ киһим оргууй күлэр уонна этэр: «Миигин уҥа илиитинэн биэрэрэ буолуо диэбитим хата сымнаҕас уол эбиккин дии, илииҥ үлтүрүйбэтэх, бүлгүнүн тахсыбыт. Ити ону киллэрэн биэрдим. Чэ хайдаҕай, арыы буолбата дуо? Арай, кырдьык ыарыым хайдах эрэ ааһан эрэр. Сүрэхпиттэн-быарбыттан махтал биэрдим, кини анта хараҥа, хараҥаҕа оргууй бааһырбыт киһи баар дуу диир иһиллэр. Дьиҥнээх луохтуур диэн ол буолар. Билиэҥҥэ да түбэстэр, хараҥа хаайыга да сыттар, улуу дьыалатын оҥоро сылдьар. Ол сүпсүлгэннээх түүн буолбута. Таһырдьа наадабытыгар таһаарбат этилэр. Ону конвой тойоно өссө эрдэ биһигини иккилии гына-гына таҥара дьиэтигэр симэ сылдьан сэрэппитэ. Өлүү болдьохтоох биир таҥараһыт киһибит тахсан киириэн баҕарбыт, кыатана сатаан-сатаан баран сибэтиэй таҥара дьиэтин быртаҕырдыахпын баҕарбаппын, мин таҥараһыппын, кириэстиэс миэрэлээх киһибин, доҕотторуом хайдах буолабын дии-дии ытаабыта-соҥообута. Оттон биһиэттэрэ дьон ахханнар буоллахтара эбээт. Бэйэҥ билэрин игин, сорохтор күлсэллэр, сорохтор үөхсэллэр. Оттон атыттар элэктээн араастаан сүбэлииллэр. Кинини бары көр оҥостубуппут да кэннэ кээнчэ буолан тахсыбыта. Таһырдьа таһаара сылдьыҥ диэн көрдөһөн ааны тоҥсуйбута. Көрдөһөн көрдөөбүтүн ылбыта. Фашист уон туоратын тухары курдаттыы ытыалаан кэртэрэн кэбиспитэ. Таҥараһыппытын уонна өссө үс киһини өлөрбүтэ. Биир киһини ыараханнык баардыбыта, сарсыарда өлбүтэ. Өлбүт дьону биир сиргэ сытыарбыппыт, бары санааҕа баттатан им-дьим олорбуппут, оччо бэрдэ суохтук саҕалаатыбыт. Тохтуу түһэн баран ким хантанан, ханнык уобалаһан, хайдах билиҥҥи түбэспитин сибигинэһэн кэпсэппиппит. Биир взводка, биир ротаҕа сылдьан билсибит табаарыстар хараҥаҕа түҥ-таҥ түһэн сүтэрсэн кэбиһэн бараннар бэйэ-бэйэлэрин аргыый аҕай ыҥырсан барбыттара. Аттыбар маннык симик кэпсэтиини истэбин. Биир киһи сарсын биһигини антах үүрээри стройга туруордахтарына уонна комиссардар коммунистары, еврейдэри Ыҥырдахтарына эн взводнай кистэнимэ, кистэнэн да син биир туһаныаҥ суоҕа. Гимнастеркабын уһуллум да рядовой аатырыам диигиэн табыллыа суоҕа. Эн тускар эппиэттиир санаам суох, хата эйигин ким да иннинэ ыйан биэриэм. Мин билэбин эн коммунисткын, миигин партия кииргэ агитациялаабытыҥ. Дьэ онон бэйэҥ дьыалаҕар эппиэттиэх тустааххын диир. Ити мин аттыбар олорор киһи Этэр, оттон кини нөҥүө өттүттэн эдэр киһи саҥата хардарар: «Эйигин Крыжнев куһаҕан киһи дуу диэн өрүү уорбалыырым, ордук үөрэҕим суох диэн партияҕа киирэртэн аккаастаммыккар. Ол эрээри эйигин таҥнарааччы буолуо диэн хаһан да санаабат этим. Эн сэттэ кылаастаах оскуоланы бүтэрбитин буолбат дуо? Анарааҥҥыта взводнайыгар аат харата хоруйдуур. Чэ, бүтэрбит да буоллум, онно туох баарый? Өр саҥата суох олордулар, онтон саҥатыттан иһиттэххэ взводнай оргууй этэр. Табаарыс Крыжнев миигин уган биэримэ, онуоха киһитэ оргууй күлэн кэбистэ, табаарыстар, диир. Фронт линиятын анараа өттүтүгэр табаарыстар. Фронт линиятын анараа өттүгэр хааллылар. Мин эйиэхэ табаарыс буолбатахпын. Онон миигиттэн көрдөһүмэ, син биир эйигин тыллыам, тыын-тыыҥҥа харбас. Кинилэр им-дьим бардылар, итинник сидьиҥ быһыыттан мин уҥуоҕум халыр босхо барыар диэри кыһыйдым. Суох, эйиэхэ ыкка командиргын тыллата сылдьыам суоҕа. Эн бу таҥара дьиэтиттэн тыыннаах тахсыаҥ суоҕа. Өлүүнньүк кутуга атаххыттан таҥнары соһон таһааран быраҕыахтар дии саныыбын. Халлаан арыый Сырдаабытыгар көрбүтүм кэтэҕиттэн тардыстан мин аттыбар марбайбыт сирэйдээх уол сытар, оттон кини аттыгар икки тобугуттан тардыстан сынтаҕар муруннаах, куп-кубаҕай хатыҥыр уол аҥардас сис ырбаахынан олорор. Кэбис бу уол эрэйдээх маннык сылгы курдук баҕайыны хайаан кыайыаҕай дии саныыбын. Мин дьакыйдахпына табыллыыһы. Илиибинэн имнэнэн баран сибигинэйэн ыйытабын, «Взводный эн дуо?» Кини туох да диэн хоруйдаабата, арай төбөтүн эрэ кэҕис гыннарда. «Эйигин бу киһи тыллаан биэриэх буолар дуо?» диэн сытар киһини ыйан көрдөрдүм. Кини эмиэ кэҕис гынна. «Чэ, оччоҕо тэбиэрэммэт гына атаҕын хам тут. Чэ-чэ, ыл» диибин. Инньэ диэт били киһини баттыы түспүтүм уонна тарбахтарын көһүйэхтэригэр диэри хабарҕатын батары харбаан сыппытым. Хаһыытаабатаҕа даҕаны, аҕыйах мүнүүтэ хам тута сытан баран туран кэлбитим. Киһини буолбатах туох эрэ сыыла сылдьар сидьиҥ үөнү хам тутан өлөрбүт курдук ити кэнниттэн олус сиргэнэн илиибин суунуохпун бэркэ баҕарбытым. Киһини үйэбэр аан бастаан буолаары буолан бэйэм илиибинэн өлөрбүтүм. Бэйэ киһитэ диэн да буолуо дуо? Кини туора киһитээҕэр өссө ордук куһаҕан таҥнарыахса этэ. Туран взводнайга табаарыс таҥара дьиэтэ киэн ахан мантан баран биэриэххэ диибин. Били Крыжнев эппитин курдук сарсыарда биһигини барыбытын таҥара дьиэтин таһыгар стройдаппыттара. Автоматчиктары тула туруорбуттара уонна үс эсэсовскай офицер буортулаах диир дьоннорун сүүмэрдээн барбыттара. Коммунистар, командирдар, комиссардар кимнээх буол баалларый диэн ыйыппыттара да, оннук дьон көстүбэтэхтэрэ. Тыллаан биэриэх буолбут суола эмиэ суох буолбута. Биһи ортобутугар аҥарбыт кэриҥэ коммунистар этилэр, командирдар да бааллара биллэн турар, комиссардар да бааллара. Икки сүүстэн тахса киһиттэн баара-суоҕа түөрт киһини ылбыттара. Биир еврейи, үс рядовой нууччаны. Нууччалар үһүөн будьурхай хара баттахтаах уонна хара бараан буоланнар алдьархайга түбэспиттэрэ. Оннук киһиэхэ кэлэн «Юде» диэн ыйыталлар. Онуоха анарааҥыта нууччабын диэн көрөр да истиэхтэрин да баҕарбаттар. Таҕыс дииллэр. Онон бүтэр. Ол муҥнаахтары ытыалаан кэбиһэн бараннар биһигини антах үүрбүттэрэ таҥнарыахсыты өлөрсүбүт взводнай Познанҥа тиийэр диэри мин аттыбар сылдьыбыта уонна маҥнайгы күн хааман иһэн сотору-сотору илиибин ыга тутара. Познанҥа биһигини биир маннык биричиинэнэн араартаабыттара. Доҕоччуок өссө маҥнайгы күммүттэн мин дьоммор күрүүр санаалааҕым. Ол эрээри табан күрүүр санаа баара Познанҥа дьиҥнээх лааҕырга олордуохтарыгар диэри миэхэ биир да табыгастаах түбэлтэ көстүбэтэҕэ. Оттон Познань лааҕырыгар оннук түбэлтэ көстөргө дылы гыммыта. Ыам ыйын эркэтигэр биһигини лааҕыр аттынааҕы тыаҕа өлбүт байыаннай билиэннэйдэрбитигэр иин хастара ыыппыттара, оччоҕо дизентериялаан биһиги дьоммут баһаамнык өлбүттэрэ. Познань буорун хаһа туран ол диэки көрүөлүүбүн. Икки харабылбыт аһыы олороллор, үһүстэрэ күн ортотугар сылам, күн уотугар сыламнаан нухарыйан олорор эбит. Күрдьэхпин быраҕан оргууй аҕай ыарха күлүгэр түстүм. Дьэ онтон күн тахсар сирэ манан буолаарай диэн түһүнэн кэбистим. Быһыыта харабылларым тута билбэтэх этилэр. Маннык ырбыт быстыбыт киһи сууккаҕа түөртүнчэ километр барар гына хантан күүһүрбүт уоҕурбут бэйэккэм эбитэ буолла билбэтим. Ол эрээри баҕарбыт баҕам туолбатаҕа. Төрдүс сууккабар ол кырыыстаах лааҕыртан ырааппытым кэннэ тутан ылбыттара. Суолбун ытынан ирдэппиттэр, ол ыттара миигин охсулла илик эбиэс быыһыттан булбуттара. Халлаан сырдыыта киллэм хонуу устун барыахпын толлубутум. Тыа үс километртэн итэҕэһэ суоҕа. Онон хараҥарыгар диэри эбиэс быыһыгар сытарга санаммытым. Ытыспар туорааҕы мэлийэн кыратык сиэтим уонна хаһаас оҥостон сиэппэр кутуннум. Ол сытан ыт ньаҕыргыырын уонна мотоцикл битигириирин иһиттим. Ыт үрэрэ улам чугаһаан иһэриттэн сүрэҕим хайдыбыта. Сатаата сирэйбин килбэтиннэр диэн умса түһэн сытан, илиибин сирэйбин саба тутуннум. Дьэ бу өрө мэҥиһэн кэлэн, мүнүүтэ иһигэр таҥаһым элээскэтин барытын хастаан кэбистилэр. Ийэттэн төрүү сыгынньах хааллым. Эбиэскэ талбыттарынан төкүнүтэ сырыттылар уонна тиһэҕэр биир адьырҕаһыт түөспэр икки илин атаҕынан туран баран хабар-хабар түһүөхчэ түспэккэ кыҥаан турда. Икки мотоциклынан немецтэр тиийэн кэллилэр. Бастаан дуоһуйуохтарыгар диэри бэйэлэрэ кырбаатылар, онтон ыттарын киксэрэн биэрдилэр, олор тырыта тыытаннар этим тириим сэймэктэннэ. Хаан билик буолбут сыгынньах киһини лааҕырга аҕаллылар. Күрээбитим иһин биир ыйга карцерга олортулар. Ол да буоллар син биир тыыннаахпын. Тыыннаах ордубутум. Доҕоччуок, билиэҥҥэ төһө муҥнаммыппын саныахпар өйдүөхпэр ыарахан. Онно Германия инчэҕэй эттээх тоҕуйбат сорун-муҥун көрбүппүтүн санаан кэллэхпинэ, лааҕырдарга сордоон-муҥнаан өлөртөөбүт доҕотторбун, табаарыстарбын санаан кэллэхпинэ, сүрэҕим түөспүттэн тахсан уолукпар мөхсөр, тыыным хаайтаран барар. Икки сыл билиэҥҥэ сылдьыбытым устатыгар ханна-ханна үүрбэтэхтэрэ баарай. Ити кэм иһигэр Германияны аҥарын кэрийбитим. Саксонияҕа да сылдьыбытым, онно силикатнай заводка үлэлээбитим. Рурскай уобаласка да шахтаҕа чох таспытым. Баварияҕа да буор хаһан, ийэ-хара көлөһүммүн тохпутум. Тюрингияҕа да сылдьыбытым, ньиэмэс сиригэр ханна-ханна сылдьыбыппын сах билэр. Онно айылҕалара сиргэ барытыгар тус-туспа да биһигини сир аайы биир тэҥҥэ ытыалыыллара, кырбыыллара доҕоччук. Айыы таҥара кыраабыт сидьиҥнэрэ, хаан утахтаахтар кырбыылларын курдук биһиэхэ сүөһүнү да саастарыгар кырбаабаттар. Сутуруктарынан да кырбыыллара, атахтарынан да тэпсэллэрэ, эрэһиинэ баалкынан да имитэллэрэ, илиилэригэр туох түбэһэр араас тимиринэн эттииллэрэ, бинтиэпкэ луоһунан уонна атын араас маһынан кырбыыллара кырбыылларын этэ да барыллыбат. Эн нуучча киһитэ буоларыҥ иһин, күн сырдыгын өссө көрөрүн иһин, кинилэргэ суоластарга үлэлиирин иһин кырбыыллара сыыһа көрдүҥ диэн, сыыһа үктэнниҥ диэн, сыыһа эргилинниҥ диэн эмиэ бириктииллэрэ. Боруоста өлөрөн эрэ кэбиһэр наадатыгар баар эрэ бэстилиэнэй хааныгар чэчэйэн өллүн диэн сиһиктииллэрэ. Биһигини уоттуурга Германияҕа арааһа оһох тиийбэт быһыылааҕа. Биһигини сир аайы үкчү биирдик, көөбүл аҥардаан 1,5 грамм эрзас килиэбинэн уонна брюкваны буһарбыт убаҕас сиҥэлэринэн аһатан дуомнууллара, оргуйбут ууну сорох сиргэ биэрэр, сорох сиргэ биэрбэт этилэр. Тугу этэ барыахпыный, бэйэҥ санаан көр. Мин сэрии иннинэ ыйааһыным 86 килограмм этэ, оттон күһүнүн 50 килограммтан ордуга суоҕу үктүүр буолбутум, уҥуохпар тириим эрэ тиириллэн хаалбыта. Ол дар уҥуохпун да кыайан уйбат буолбутум. Оттон үлэни буоллаҕына үлэлээ, биир да тылы этимэ. Эн үлэбит, ол үлэбит таһаҕасчыт ат да кыайбат үлэтэ этэ. Балаҕан ыйын саҥатыгар күүстэрин куорат аттынааҕы лааҕыртан биһигини 142 сэбиэскэй байыаннай билиэннэйи Дрезден куорат чугаһыгар Б-14 диэн лааҕырга көһөрбүттэрэ. Оччотооҕуга ол лааҕырга биһиги дьоммут 2 тыһыынча этилэр. Бары таас үлэтин үлэлиирбит, ньиэмэс сирин тааһын илиибитинэн көҥүрүтэрбит, быһарбыт, үлтүрүтэрбит. Биир киһи күннээҕи нуормата 4 кубометр этэ. Өйдөөн кэбис, ол киһибит сыккырыыр дууһата этигэр-хааныгар бэрт нэһииччэ биир утахха эрэ иҥнэн сылдьара. Онно дьэ өлүү бөҕө турбута. Икки ыйынан 142 киһилээх эшеломутуттан 57 эрэ киһи тыыннаах хаалбыта. Ол хайдаҕый доҕоччуок? Дьулаан суол буолбат дуо? Онно дьоҥҥун кыайан көмпөккө аһыртаҕына аны туран ньиэмэстэр Сталинграды ылбыттар уонна Сибиирдии кыыгы анньан иһэллэр үһү диэн сурах лааҕырга тарҕаммыта. Эрэйбит-буруйбут элбээтэр элбиир, үрүҥ хараххын сиртэн өрө көрбөт гына умса сабырҕахтыыллар. Эн даҕаны ньиэмэс чиэски сиригэр көмүллээри көрдөһөр курдуккун. Оттон лааҕыр харабыла күн ахсын арыгылыыр, хабарҕата хайдыҕынан ыллыыр, туойар, үөрэр-көтөр. Дьэ биир киэһэ биһиги үлэбититтэн бараакка төннөн кэллибит. Күнү быһа самыыр түһэн илдьиркэй таҥаспыт элээмэтэ ууга уута ыгыллар гына ибили сытыйда. Барыбыт тымныы тыалтан ыт курдук дэлби титирээн тииспит лап-лаһыгырас буолбута. Оттон куурдунар сир диэни суоҕа, иттэр сир эмиэ мэлигир. Онуоха эбии өлөн түһүөх курдук өссө онтон да ордук олус ааһан туораан туоран кэлбиппит. Оттон киэһэ биһигини аһаппат этилэр. Онно мин илийбит илдьиркэй таҥаһым сыыһын уһулан, наараҕа илитэн баран кинилэргэ түөртүү кубометры хаһан биэриэххэ наада. Оттон биһиэхэ биирдии бэйэбит ииммитигэр биир да кубометр дэлэччи тиийиэҕэ диэбитим. Инньэ диирбин кытта испиттэн биир сидьиҥ киһи көстөн, мин ол курутуйан эппит тылларбын комендаҥҥа тыллаан биэрбит. Лааҕыр комендана биитэр кинилэр тылларынан лааҕыр фюрера биһиэхэ Мюллер диэн ньиэмэс этэ. Саарта эгил уҥуохтаах, искэлэттээх, сииннээх чачархай баттахтаах хайдах эрэ бүүс-бүтүннүү маҥан баттахтыын, хаастыын, кыламанныын маҥан, бэл диэтэр былчайбыт харахтыын туртаҕар киһи. Нууччалыы эн биһиги курдук кэпсэтэр, өссө Волга өрүс сүнньүн төрүкү олохтооҕунуу оо букваны эҥээртэн саҥарара. Оттон маатыратынан ынырык маастар этэ. Кырыыстаан бары ол идэҕэ ханна үөрэммит эбитэ буолла. Биһигини булуок иннигэр бараагы булуок диэн ааттыыллара. Стройдаан туруоран баран эсэсовецтарын үөрдээн, уҥа илиитин тэйтэччи туттан стройу кэрийэ хаамара. Илиитигэр тирии биристээҥкини кэтэрэ, оттон биристээҥкитин иһэ тарбахтарын өлөрбөтүн диэн сибиниэс хаттыктааҕа. Ааһан иһэн стройга турар хас иккис киһини муннуга саайан хаанын ыытан иһэрэ. Ону кини грипп профилактиката, хааччына эмтээһинэ диэн аат ааттыыра. Күн ахсын инньэ гынара. Лааҕырга барыта түөрт блок баара кини бүгүн маҥнайгы блокка профилактика оҥорор, сарсыныгар иккис блокка, онтон оҕордук кэрийэн иһэрэ. Күнү көтүппэт үөн этэ, өрөбүлэ суох үлэлиирэ. Арай кини далаҕа Биир эрэ суолу кыайан өйдөөбөтөҕө. Сутуругунан сууттуон иннинэ киҥин холуннараары устуруой иннигэр уонча мүнүүтэ үөхсэрэ. Кини иитэ-саҕата суох киһи иилэн ылбатынан маатыралыыра. Онтон хата биһиги чэпчииргэ дылы буолабыт. Ол биһиги бэйэбит төрөөбүт тылбыт өспүт буоллаҕа, үөскээбит сирбититтэн тыл илгийэрин курдук буолара. Өскөтүн үөхсүүтэ биһигини көнньүөрдэрин билэр эбитэ буоллар бука нууччалыы үөхсүбэккэ бэйэтин тылынан үөхсүөх этэ. Арай мин биир атаһым Москва киһитэ этэ, киниэхэ ынырыктык абарара. Кини үөҕүстэҕинэ мин харахпын быһа симэбин оччоҕо Москваҕа, Зацепаҕа пиибэ иһэр сиргэ олорор курдук сананабын итиэннэ пиибэ иһиэхпин мэйиим эргийэр диэри баҕаран кэлэбин диирэ. Дьэ ол комендант мин били кубометр буор туһунан эппитим сарсыҥҥытыгар миин ыҥыртаран ылар. Киэһэ бараакка тылбаасчыт уонна кинилиин икки охранник кэллилэр. Андрей Соколов диэн кимий? Мин баарбын диибин. Марш! Биһигини батыс, эйигин тойон лааҕыра фюрера бэйэтинэн ыҥыртарар. Тоҕо ыҥыртарбыта биллэн турар суол. Тыыммат тураары гыннахтара. Мин табаарыстарбын кытта бырастыыласпытым, өлө барарбын кэннэ бары билэллэрэ үөһэ тыынан баран тахсан барбытым. Лааҕыр олбурунан баран иһэн сулустары көрө-көрө кинилэри кытта эмиэ бырастыылаһабын уонна эн Андрей Соколов лааҕырынан буоллаҕына 331 нүөмэр муҥуҥ-соруҥ дьэ туолан бүттээ дии саныыбын. Иринкабын уонна оҕолорум барахсаттар аһына санаабытым. Онтон ол аһынар санаам арыый намыраабыта. Мин саллаат быһыытынан бэстилиэт уоһун чаҕыйбакка, дьулайбакка утары көрөөрү бэстилиэнэй мүнүүтэбэр аан ийэ дойдуттан арахсарым син күчүмэҕэйин өстөөхтөрбөр көрдөрүмээри санаабын күүрдүбүтүм. Комендант дьиэтигэр түннүктэригэр сибэккилэр тураллар, биһиги үчүгэй кулууппут курдук ыпыраас, остуолга лааҕыр начальствота барыта олорор. Биэс киһи шнапс арыгыны кэтэрдэ-кэтэрдэ сибиинньэ сыатынан сокуускалыыллар. Остуолларыгар быһаҕас түспүт арыгылаах улахан бытыылка, килиэп, сибиинньэ сыата, яблокалар, аһыллыбыт араас кэнсиэрбэлээх бааҥкалар тардыллыбыттар. Мин ол аһы-үөлү барытын элэс көрө түһээт, итэҕэйиэҥ суоҕа, мэйиим эргичийэн арыычча хотуолуу сыстым. Мин сур бөрөлүү аччык этим буоллаҕа, киһи аһыыр аһын умнан сылдьарым. Оттон онно эн иннигэр өлгө мас үөл турара. Хотуолуох санаабын бэрт нэһииччэ кыатаммытым, ол эрээри харахпын остуолтан муҥ күүспүнэн араарбытым. Миэхэ уун утары холуочук Мюллер бэстилиэтин илиититтэн илиитигэр быраҕаттаан оонньуу олорор, оттон бэйэтэ мин диэки моҕой кыыллыы чыпчылыйбакка көрөр. Оттон мин илиибин өттүкпэр тутан, туттан, элэйэн бүппүт хобулуктарбын тыаһатан баран, байыаннай билиэннэй Андрей Соколов тойон комендант эн бирикээскинэн кэллим диэн доргуччу дакылааттыыбын. Кини миигиттэн ыйытар: «Нуучча Иван, дьэ хайдаҕый, 4 кубометры хаһар элбэх дуо?» Тойон комендант соннук, элбэх диибин. Оттон эйиэхэ ииҥҥэр биир кубометр сир тиийиэ дуу? Тойон комендант соннук, дэлэччи тиийэ, өссө ордуо. Кини сүһүөҕэ туран этэр: «Мин эйиэхэ улахан чиэһи оҥорон, сибилигин эйигин ити тылларгар тус бэйэм ытан дьууктуом. Манна ытар табыгаһа суох, таһырдьа тахсыах. Эн онно тоскун ылыаҥ. Бэйэҥ көҥүлүҥ, диибин киниэхэ. Кини тохтуу түһэн толкуйдаата, онтон бэстилиэтин остуолга бырахта уонна ыстакааҥҥа толору арыгы кутта. Кыра быһыы килиэп ылан, ол үрдүгэр тооромос сибиинньэ сыатын уурда итиэннэ ону барытын миэхэ уунан туран этэр: «Нуучча Иван, өлөөрү туран ньиэмэс сэриитэ кыайарын туһугар арыгыта ис». Илиититтэн ыстакаанын уонна сокуусканы ылаары гынан эрдэхпинэ ити тыллар миигин уоттуу салаатылар. Мин нуучча саллаата ама ньиэмэс сэриитэ кыайарын туһугар арыгы иһэ туруом дуо, тойон комендант. Эн атын сээкэйгэ баҕарбаккын дуо? Мин син биир өлөбүн, онон эн арыгыныын үөдэн тайаҕар түс. Арыгыгыныын. Диэн испэр санаатым. Ыстакааны остуолга туруордум, сокуусканы уурдум уонна эттим. Күндүгүтүгэр махтанабын, мин иһээччитэ суохпун. Кини мичээрдиир. Биһиги кыайыбыт туһугар иһиэххин баҕарбаккын, оччоҕо эн бэйэҥ өлөрүҥ туһугар ис. Мин тугу кэрэйимий, өлөрүм туһугар, сортон-муҥтан быыһанарым туһугар иһиэм диибин киниэхэ. Инньэ диэт ыстакааны ылан иккитэ төхтөрүйэн түһэрэн кэбистим. Оттон сокуусканы тыыппакка эрэ ытыспынан уоспун боччумнаахтык соттон баран этэбин. Күндүгүтүгэр махтанабын, тойон комендант. Мин бэлэммин, тахсыахха, миигин дьуктаан кэбис. Оттон кини мин диэки олус болҕойон көрөн баран этэр: «Эн өлүөҥ иннинэ саатар сокуускалаа, Мин бастакы ыстакаан кэнниттэн сокуускалааччым суох диэн киниэхэ хоруйдуубун. Кини миэхэ иккис ыстакааны кутан биэрдэ. Мин иккис ыстакааны да иһэн кэбистим, итиэннэ сокуусканы эмиэ тыыппатым. Харса суохпун киллэрэн, өлөөрү күн сириттэн матаары олбуорга тахсыам иннинэ муҥ саатар испэхтээн да хаалыым дии саныыбын. Комендант туртаҕар хаастарын тэрбэс гыннарда. «Нуучча Иван, тоҕо сокуускалаабаккын?» диэн ыйытар. Уонна симиттимэ диэтэ. Оттон мин киниэхэ кэлии илик эбэбин. Тойон комендант, баалаама, мин иккис да ыстакаан кэнниттэн сокуускалыыр үөрүйэҕим суох. Кини икки иэдэһин болточчу туттан баран тыбыыра түстэ, ол кэнниттэн күлэн саһыгыраата уонна күлэрин быыһыгар тугу эмэ түргэн баҕайытык ньиэмэстии саҥарар. Мин эппиппин доҕотторугар тылбаастыыр быһыылаах. Аннараагылар эмиэ күлүстүлэр, олох мастарын саҕарыҥнаттылар, сирэйдэринэн мин диэки эргийдилэр итиэннэ миигин хайдах эрэ атыннык арааһа арыый сымнаҕастык көрүтэлииллэрин бэлиэтии көрдүм. Комендант миэхэ үһүс ыстакааны кутта, оттон бэйэтэ күлэн илиитэ титирэстиир. Ол ыстакаанын сыппайан истим, быһыы килиэптэн эмти ыстаан сиэтим, тобоҕун остуолга уурдум. Мин төһө да аһаан туоран өлөр уһукка тиийдэрбин кинилэр быраҕан биэрбиттэрин харанар санаам суоҕун, испэр бэйэм нууччалыы дьоһуннаахпын, киэн туттардаахпын уонна төһө да кыһанналлар миигин сүөһү оҥорон кэбиспэтэхтэрин кинилэргэ хара кырыыстаахтарга көрдөрөр баҕалааҕым. Ол кэнниттэн комендант боччумурбута түөһүгэр иилинэ сылдьар икки кыһыл кириэһин көннөрүммүтэ туох да сэбэ-сэбиргэлэ суох остуолтан бэттэх кэлбит уонна этэр «Соколов, иһит эрэ, эн дьиҥнээх нуучча саллаата эбиккин, эн хоһуун саллааккын, мин эмиэ саллааппын, онон дьоһуннаах өстөөхтөрү ытыктыыбын, мин эйигин ытыам суоҕа. Итиэннэ биһиги килбиэннээх сэриилэрбит бүгүн Волгаҕа тиийэн Сталинграды бүтүннүү ыллылар, ол биһиэхэ улахан үөрүү буоларын быһыытынан үтүө быһыыланан эйигин тыыннаах хаалларабын. Блоккар бар. Оттон бу эйиэхэ хорсунун иһин диэн баран остуолтан ылан кыра соҕус бухааҥка килиэби уонна сибиинньэ сыатын куоһугун туттаран кэбиһэр. Мин килиэби күүһүм баарынан бэйэбэр ыга туттубутум, сыаны хаҥас илиибэр ылбытым. Соһуччу итинник буолан эргийэн тахсыбытыттан олус өмүттэн хаалан баһыыбалаабакка да эрэ хаҥас өттүбүн эргиллэ биэрээт аан диэки баран иһэн билигин саннын хаптаҕайдарын икки ардыларынан түһэрэн бу аспын доҕотторбор тиэрдибэккэ хаалыам буоллаҕа дии саныыбын. Суох этэҥҥэ ааспыта. Ити да сырыыга өлүү миигин аттыбынан ааспыта, тымныынан эрэ аҥылыйбыта. Мин комендант дьиэтиттэн чиҥник үктэнэн тахсыбытым, оттон олбуорга түҥ-таҥ барбытым. Бараака киирэн өйбүн сүтэрэн сиэмэн муоста охтон түспүппүн, дьонум миигин өссө халлаан сырдыы илигинэ уһугуннаран кэпсээ диэн буолла. Дьонно мин комендант дьиэтигэр туох буолбутун өйдөөн кинилэргэ кэпсээн биэрбитим. Миигин кытта кэккэлэһэ сытар киһи аспытын хайдах үллэстэбит диэн ыйыппыта. Оттон саҥата илигирэс, барыбытыгар тэбис тэҥҥэ диибин киниэхэ. Халлаан сырдыырын көһүппүппүт. Килиэптээх сыаны сиэрэй сабынан быһыталаабыппыт. Биирдии киһиэхэ испиискэ хаатын саҕа килиэп тоорохойо тиксибитэ. Килиэп бытархайын барытын учуоттаабыппыт. Оттон сыабыт буоллаҕына бэйэҥ өйдүүгүн, уоһу эрэ оҕунуохтаныахха айылаах. Ол эрээри кими да матарбакка үллэстибиппит. Сотору биһигини үс сүүсчэкэ тэтимнээх дьону бадарааны куурдар үлэҕэ, онтон Русскай уобаласка шахта үлэтигэр ыыппыттара. Мин онно 44 сылга диэри сылдьыбытым. Ол бириэмэҕэ биһиэннэр Германия сыҥааҕын ханньатаннар, фашистар билиэннэйдэрин да туһана сатыыр буолбуттара. Биирдэ биһигини күнүскү сменаны бүтүннүү стройдатан баран хантан эрэ кэлбит биир обер-лейтенант тылбаасчыкка тылбаастатан армияҕа биитэр сэрии иннинэ ким шоферунан үлэлээбит иннигитин диэки иннигит диэки хардыылааҥ диир. Урут суоппаранан үлэлээбит сэттэ киһи иннибит диэки хардыылаабыппыт. Биһиэхэ эргэрбит спецовка биэрэн баран конвойдаан Потсдам куоракка атаарбыттара. Онно тиийбиппит кэннэ биһигини барыбытын араартаан үрүө-тараа ыыппыттара. Миигин Тотка үлэлииргэ быһаарбыттара. Немецтэргэ суолу уонна обороналанар тэриирдэри тутар оннук хонтуора дуома баара. Мин Оппель адмирал массыынаҕа армия майора сололоо инженер немеһэ тиэйэрим. Ол дьэ олус да суон фашист этэ, кыракый уҥуохтаах, ынайбыт истээх, устата да туората да син биир, самыыта буолан этиргэн дьахтар кутуллар ласпаҕар. Иннигэр мундирын саҕатын үрдүнэн үс хос моһохтооҕо, кэннигэр моонньо үс төгүл харталаспыт этэ. Аҥардас сыатын Үс бууттан итэҕэһэ суоҕар холуйбутум. Хаамтаҕына паровоз курдук сыыгыныыр, оттон аһыы олордоҕуна дьэ аһаан-сиэн мамырыйа мамырыйан аҕай. Күнү быһа симинэн тахсар уонна флягатыттан коньягы сыпсырыйа сылдьар тэҥ кэриэтэ миэхэ да тииһиннэрэрэ суолга тохтоон халбаһыы сыыр быһан сокуускалыыр, арыгылыыр. Санаата көнньүөрбүт бириэмэтигэр миэхэ ыкка быраҕан биэрэр курдук куһуок быраҕан биэрэр. Хаһан да илиитигэр туттаран биэрбэт этэ. Суох, ону кини бэйэтигэр сааттаах суол курдук саныыра. Дьэ ханныгын да иһин лааҕырга холооно суоҕа, мин кыратык киһиэхэ майгынныыр буолан барбытым, кыралаан да булар арыый куҥнанан испитим. Мин икки нэдиэлэ устата майору Потсдамтан Берлиҥҥэ уонна онтон төттөрү тиэйбитим, ол кэнниттэн кинини биһигини утары оборуоланар линиялары туттара фронт чугаһынааҕы балаһаҕа ыыппыттара. Дьэ онно мин утуйар уум букатын көтөн хаалбыта. Бэйэм дьоммор, төрөөбүт дойдубар хайдах гынан күрүүрбүн түүнү быһа сыымайдан тахсарым. Биһиги Полоцкай куорат Полоцкай куоракка кэлбиппит. Икки сыл буолан баран мин халлаан сырдыыта аан бастаан биһиги артиллериябыт ньирилиирин истибитим. Онно доҕоччуок, сүрэҕим хайдах тэппитин билиэҥ дуо? Өссө уол сылдьан Иринаҕа үлэхтээх көрсүһүүбүтүгэр саҥа барарбар, бэл онно итиччэ күүскэ тэппэт буолара. Сэрии Полоцкай куорат илин өттүнэн 18 хас километрдаах сиргэ бара турара. Немецтэр куоракка киҥнэрэн аадара холлубута. Оттон мин суон тойонум сотору-сотору итирэр буолбута. Күнүһүн куорат таһыгар массыынанан тахсарбыт, онно кини бөҕөргөтүнүүлэрэ хайдах тутары дьаһайар, оттон түүнүн суос-соҕотоҕун арыгылыыр, бэйэтэ дыгдаччы иһэн хаалбыта, хараҕын анна дьол тойон тахсыбыта. Аны мантан уһуур сатаммат күнүм чааһым үүннэ, соҕотоҕун күрүүр, күрүүрүм сатаммат, суон тойоммун илдьэ бардахпына, кини биһиги дьоммутугар көдьүүстээх буолуо дии саныыбын. Урусхалламмыт дьиэттэн 2 килограммнаах киирэни булан, өскөтүн кинини дөйүтэр түгэн кэллэҕинэ, хаан тахсыбатын диэн, ону массыына арыытын сотор өрбөҕүнэн суулаабытым. Телефон проводын кэрчигэ сытарын суолтан булбутум, миэхэ туох наадатын барытын кыһанан туран бэлэмнээн, инники олох анныгар кистээбитим. Олох анныгар кистээбитим. Немецтэри кытта бырастыылаһыам икки хонук иннинэ бензин куттунан баран киэһэ айаннаан иһэн буор сыыс буолбут итирик немецкэй унтер былааскайдаан дьиэ эркиниттэн тайана-тайана иһэрин көрдүм. Массыынабын тохтотон кинини урусхалламмыт дьиэҕэ киллэрэн мундирыттан сахсыйан кэбиспитим, төбөтүттэн пилоткатын устан ылбытым. Ол малы барытын эмиэ олоҕум анныгар бүк-тах анньан кэбиһээт ыстаннаран хаалтым. Бэс ыйын 29 күнүгэр сарсыарда майорум Тросница туһаайыытынан куорат таһыгар таһаарарбар бирикээстээбитэ. Онно кини бөҕөргөтүнүүлэри тутууну салайара. Айаннаабыппыт. Майор массыына кэннигэр холкутук нуктуу олорор оттон мин сүрэҕим түөспүнэн төлө мөҕөн тахсыах айылаах тахсыаххайылаах түргэнник айаннаабытым. Куорат таһыгар бытаарбытым, онтон массыынабын тохтотон тахсан эргим-ургум көрбүтүм кэннибэр ыраах икки грузовой массыына сынан иһэллэрэ. Мин киирэбин ылбытым, массыына маанын тэлэччи соҕус аспытым. Суон тойонум өйөбүлүгэр тиэрэ түһэн налайан, ойоҕун хоонньоһо сытар курдук мунна бурулуур. Дьэ онно мин кинини хаҥас чэчэгэйгэ киирэнэн дэгэс гыммытым. Кини төбөтүн ыһыктан кэбиспитэ. Мин эрэллээх буоллум диэн өссө биирдэ охсубутум, ол эрээри өлөрөн кэбиһиэхпин баҕарбатаҕым. Мин кинини тыыннаахтыы илдьэрим наадалааҕа. Кини биһи дьоммутугар элбэҕи кэпсиэн сөптөөҕө. Кобууратыттан парабеллумум ороон ылан сиэппэр угуннум. Кэлин өйөбүл кэтэҕэр монтировканы саайдым, телефон проводынан майор моонньун иилэ тардан монтировкаҕа сөллүбэт гына баайан кэбистим. Түргэнник айаннаатахха иҥнэри түспэтин, сууллубатын диэн бэрт сыыдамнык мундиры уонна пилотканы кэтэ охсубутум. Дьэ итиэннэ сир ньирилии кыргыһыы бара турар сиригэр массыынабынан быһа көтүппүтүм. Немецтэр инники кирбиилэрин икки взвод икки ардыларынан ааһан испитим. Блиндажтан автоматчиктар ойон тахсыбыттар, онуоха мин майор иһэрин көрдүннэр диэн собус соруйан бытаара түспүтүм. Оттон кинилэр онно барар сатаммат диэн ыһыыны-хаһыыны түһэрбиттэрэ. Илиилэринэн талбаабыттара. Мин буоллаҕына кинилэр этэллэрин өйдөөбөтөх курдук гааспын эбэн массыынабын муҥкураадыһынан ыытан кэбиспитим. Кинилэр өйдөнөн массыынабын пулеметунан ытыалаахтарыгар диэри мин немецтэр уонна биһиги дьоммут сэриилэр сирдэн икки ардыларыгар воронкалар быыстарынан куобахтан итэҕэһэ суох эрийэ-буруйа көтүппүтүм. Немецтэр кэннибиттэн ытыалыыллар, оттон дьонум сытайан туран автоматынан миэхэ уун утары тибийдэллэр. Массыына минники таһан түөрт сиринэн дьөлө ыппыттара, радиаторбын тоҕута сүүрпүттэрэ дьэ Онтон күөл үрдүнээҕи ойуур тыаҕа тиийбитим, биһиэннэрэ массыынаҕа сырсан иһэллэр. Оттон мин ойуурга ойутан киирэн массыына маанын аһан сиргэ охтон түһэн ийэ буорбун ууруу сыппытым үөрүүбүттэн тыыным хаайтарбыта. Гимнастеркатыгар мин урут хаһан да харахтаабатах погоннарбын иилиммит уолчаан ким хайа иннинэ миэхэ сүүрэн кэлэн тылын ыстыыр. Эх, табааһы Фриһэ, мунан түбэстиҥ дуо? Онно мин немецкэй мундирбын уһулу баттан пилоткабын атаҕын анныга бырахтым уонна этэбин сэгэрим сыыһа уоһах уос күндү уолчааным мин хантан фриц буолуохпунуй дьиҥнээх воронежка иһитэ буолабын буолан бараммын мин билиэҥҥэ сырыттым өйдөөтүҥ дуо оттон билигин ити массыына олорор атыыр сибиинньэни кэлгиэтин сүөрүҥ кини бартыбыалын ылыҥ уонна миигин командиргытыгар илдьиҥ Кинилэргэ пистолеппын туттарбытым уонна илииттэн илиигэ бэриллэн киэһэ буолуута полковникка дивизия командирыгар тиийбитим. Онуоха диэри миигин аһаппыттара, доппуруостаабыттара уонна таҥас-сап биэрбиттэрэ. Онон блиндажка полковникка буолуохтааҕын курдук дууһалыын, эттиин-хаанныын ырааһыран толору формалаах тиийэн кэлбитим. Полковник остуолтан туран миэхэ утары хааман кэлбитэ. Бары офицердар көрөн турдахтарына миигин кууһан ылан баран этэр: «Немецтэртэн аҕалбыт күндү кэһигэр баһыыбата тут саллаат. Эн майоруҥ бартыбыалыныын баҕастыын биһиэхэ тылга, тыылга ылыллыбыт 20 фрицтээҕэр ордук сыаналаах. Эйигин правительственнай наҕараадаҕа түһэрэргэ командованиеттан көрдөһүөм. Оттон мин кини ол тылларыттан амарах быһыытыттан улаханнык долгуйбутум. Уостарым кыайан саҥарбаккына титирэс бэрт нэһииччэ табаарыс полковник миигин советскай стрелковай чааска аныыргар көрдөһөбүн диэн эрэ хаалбытым. Онно полковник күлбүтэ, санныбыттан таптайбыта, атаххар нэһииччэ уйуттан турар буолан бараҥҥын хайаан сэрииһит буолуоххунуй, күн бүгүн эйигин госпитальга ыытыам, эйигин онно эмтиэхтэрэ, аһатыахтара, сиэтиэхтэрэ, ол кэнниттэн кэргэттэргэ биир ый уоппускаҕа бара сылдьыҥ, онтон биһиэхэ төннөн кэллэххинэ эйигин ханна аныырбытын дьэ быһаарыахпыт. Полковник уонна кини блиндааһыгар баар офицердар бары миигин кытта илии тутуһан истиҥник бырастыыласпыттара. Онон мин икки сыл устатыгар киһилии сыһыаннаһыыны умнан кэбиһэммин, онтон олус долгуйан тахсыбытым. Өйдөөн кэбис доҕоччуок, начальствоны кытта кэпсэтэрим кэллэҕинэ өссө өргө диэри үөрэнэн хаалбыт үгэспинэн охсуохтар диэбиттии куттанан төбөбүн ньыкыччы туттарым. Биһигини фашистскай лааҕырга ол курдук үөрэппиттэрэ. Госпитальга сонно тута Иринаҕа суруйбутум. Билиэҥҥэ хайдах сылдьыбыппын уонна немец майорун илдьэ хайдах күрээбиппин барытын кылгастык кэпсээбитим. Итиэннэ этэн абыраа, кыра оҕолуу киһиргэх санаам ханта кэлбит эбитэ буолла, туттуммаккабын полковник мигин наҕараада түһэриэх буолла диэн биллэрбитим. Икки нэдиэлэ утуйбутум, аһаабытым, миигин кыра-кыратык субу-субу аһаталлар, миэхэ аһы төһө кыайарбынан аһап аһаппыттара буолуо доктор этиитинэн тыыллан хаалыам эбитэ үһү. Сөрү-сөп сэниэлэммитим. Оттон икки нэдиэлэнэн айахпар ас киирбэт буолбута. Дьиэбиттэн сурукпар харда кэлбэтэҕэ, онон мин кырдьык кистээбэккэ эттэхпинэ санаарҕаан барбытым. Аһыах санаам кэлбэт буолбута, утуйар уум көтөн хаалбыта, төбөбөр араас куһаҕан санаалар кииртэлээбиттэрэ. Үһүс нэдиэлэбэр Воронежтан сурук туппутум. Ол суруга Ирина буолбатах, мин ыалым столяр Иван Тимофеевич суруйбут этэ. Айыы таҥара оннук суругу ким да ылбатын. Кини өссө 42 сыллаахха бэс ыйыгар немецтэр авиационнай заводу буомбалаабыттарын, онно биир ыарахан буомба мин дьиэбэр чопчу түспүтүн биллэрбит этэ. Ирина кыргыттарым ол бириэмэҕэ дьиэлэригэр баар буолан биэрбиттэр. Кинилэртэн букатын туох торпотоҕо, оттон дьиэҥ оннугар дириҥ иин аҥайан хаалбыт диэн суруйбут этэ. Мин онно сурукпун кыайан ситэ аахпатаҕым. Хараҕым ирим-дьирим буолан хараҥарбахтаан ылбытым. Ылбыта сүрэҕим бобо тутан кэбиспитэ. Ороммор сытан кыратык аһарынан баран сурукпун ситэрэ аахпытым. Буомбалыылларыгар Анатолий куоракка буолан биэрбитэ киэһэ бөһүөлэккэ төннөн кэлэн иини көрөн баран түүнүгэр эмиэ куоракка киирбитэ диэн ыалым суруйбут. Куоракка киирэригэр фроҥҥа доброволеһынан көрдөһүөм диэн ыалыгар эппитэ үһү. Бүттэҕэ ол. Сүрэҕим бобо туппутун ыһыктыбытын уонна кулгаахпар хаан киирэн куугунаабытын кэннэ Иринам вокзалга миигин кытта хайдах курдук ыардык арахсыбытын санаан кэлбитим. Ол аата кини биһикки аны күн сиригэр көрсүбэппитин сүрэҕэ өссө оччоҕо таайбыт эбит буоллаҕа. Оттон мин кинини онно киэр анньыбытым. Кэргэннээх, дьиэлээх-уоттаах этим хас эмэ сыл устатыгар бөрөөн-тараан тэриммитим. Онтугам бүүс-бүтүннүү чыпчылыах иһигэр эстэн, чороҥ соҕотох хаалбытым. Бу табыллыбатах таҥнастыбыт олохпун баһатыгарын түһээн көрөбүн дуу дии саныыбын. Оттон мин билиэҥҥэ сылдьан хас түүнү көтүппэккэ кэриэтэ Иринабын уонна оҕолорум сыыстарын кытта биллэн турар суол. Бэйэм бэйэбин кытта кэпсэтэн тахсарым, көмүскэ көмүстэриэм. Мин туспар санаарҕааман, мин чэгиэн-чэбдик киһибин өлөн-охтон биэриэм суоҕа. Эмиэ бары бииргэ олоруохпут диэн кинилэр санааларын көтөҕөрүм. Ол аата Мин икки сылы мэлдьи өлбүт дьону кытта кэпсэппит эбиппин дии. Кэпсээччим чочумча саҥата суох барбыта. Ол кэнниттэн уларыйан бөтөн хаалбыт куолаһынан оргуй эппитэ. Табахтыах эрэ доҕоччуок, хайдах эрэ туойуллан барыах курдукпун. Биһиги табахтаабыппыт. Уу халыччы ыйбыт ойууругар тоҥсоҕой торулуура чуордук иһиллэрэ, сылаас тыал сэппэрээк талах хаппыт ытарҕаларын наҕыллык хамсатарын кубулуппатаҕа, тилэри тиириллибит үрүҥ баарыстарынан көтөҕүллэн устардыы көҕөрөн көстөр киэҥ халлааҥҥа былыттар уста турбуттара. Ол эрээри бу курутуйан ах барбыт кэмҥэ сааскы улуу уларыйыыларга тыынар тыыннааҕы үйэттэн үйэ тухары өрөгөйдөтөргө бэлэмнэнэр иитэ-саҕата биллибэт ийэ дойду миэхэ аны атыннык көстүбүтэ. Саҥата суох олорор олус кытаанах этэ. Онон мин киниттэн «Оттон кэнники туох буолбутай?» диэн ыйыттым. Кэнники дуо? Кэпсээччим соччо сэҥээрбэтэ. Кэнники полковниктан биир ыйдаах уоппуска ылан биир нэдиэлэнэн Воронежка тиийбитим. Хаһан эрэ кэргэттэрбин кытта ыал буолан олорбут сирбэр сатыы сыллаҥнаан тиийбитим. Дьэбиннирбит уунан туолбут дириҥ иин сытара. Тула киһини курданарынан эрбэһин үүммүт этэ. Түҥкэтэх кылабыыһа курдук уу чуумпу сир. Оо, доҕоччуом, миэхэ олус да ыарахан этэ. Тура түһэн. Хараастан баран эмиэ вокзалга төннүбүтүм, онно биир да чаас хаалар кыаҕым суоҕа. Сол күн дивизиябар төттөрү айаннаабытым. Онтон үс ый кэриҥэ буолан баран былыт быыһынан күн тыгарыныы миэхэ да үөрүү күнүм гыммыта. Анатолий көстүбүтэ. Кини быһыыта атын фронтан миэхэ фроҥҥа сурук ыыппыта. Аадырыспын ыалбыттан Иван Тимофеевичтан билбит үһү. Кини маҥнай артиллерийскай училищеҕа түбэспит эбит. Дьэ онно да ахсаан үөрэҕэ талааннааҕа туһалаабыт. Биир сылынан училищены туйгуннук бүтэрэн фроҥҥа барбыт. Билигин капитан званиетын ыллым. 45-тээх орудиелар батареяларын командалыыбын, алта орденнаахпын уонна медаллаахпын диэн суруйбут. Биир тылынан эттэххэ төрөппүт аҕатын төгүрүк өртүнэн баһыйбыт. Онно мин кинини эмиэ испэр сүрдээхтик киэн туттубутум. Туох да диэ, төрөппүт уолум батарея командир капитан буолбута өссө итиччэ элбэх орденнааҕа манан буолбатах. Аҕата студия беккеринэн снарядтары уонна да араас байыаннай таһаҕаһы таһаара туох буолуой? Аҕата олоҕу олорон бүттэҕэ, оттон кини капитан, кэскиллээх олоҕу иннигэр буоллаҕа. Онтон мин түүнүн оҕонньор киһи быһыытынан арааһы ыраланан тахсарым. Дьэ, сэрии бүтүө, уолбун кэргэнниэм, оттон бэйэм уоллаах кийииппин кытта олоруом, болуотунньуктуом уонна сиэннэрбин бүөбэйдиэм. Биир тылынан эттэххэ, ол курдук кырдьыбыт киһи быһыытынан ону-маны саныыбын. Онтум эмиэ букатын эстэн тахсыбыта. Кыһынын биһиги туох да бокуойа суох, кимэн киирэн бэйэ-бэйэбитигэр субу-субу суруйса солобут да суоҕа. Онтон сэрии бүтүүтүн саҕана Берлин чугаһыттан сарсыарда Анатолийга кыра сурук ыыппытым. Оттон сарсыны киниттэн хардык ылбытым. Онно мин Германия столицатыгар уолбунуун тус-туспа аартыгынан кэлбиппитин, ол эрээри бэйэ-бэйэбитин чугас-чугаспытын өйдөөбүтүм. Хаһан көрсүһэрбитин көһүтэ да сатаабытым. Дьэ көрсүстэхпит. Оруобуна ыам ыйын тохсус күнүгэр сарсыарда Кыайыы күнүгэр Анатолийбын немец снайпера өлөрөн кэбиспит. Күн иккис аҥаарыгар миигин рота командира ыҥыртаран ылбыта. Көрбүтүм киниэхэ мин билбэт киһим артиллерия подполковнига олорор. Мин киирэрбин кытта кини званиетынан аҕа киһи киирбитин курдук тура эккирээтэ мин ротам командира Соколов эйиэхэ кэлбит диир. Бэйэтэ түннүк диэки киэр хайыспыта. Алдьархай тахсыбытын сүрэхпинэн таайан электрическэй туох охсубутун курдук дьар гына түспүтүм. Подполковник аттыбар кэлэн туран оргууй аҕай аҕаа кытаанахтык санан, уолгун капитан Соколову бүгүн батарея аттыгар өлөрдүлэр, миигин кытта барыс диэбитэ. Мин иэҕэс гынан бараммын сүһүөхпэр син уйуттан турбутум. Улахан массыынаҕа олорон подполковнигы кытта бииргэ айаннаабыппытын, урусхал буолбут уулуссаларынан нэһииччэ баран испиппитин билигин даҕаны түүл-бит курдук эрэ өйдүүбүн. Саллааттар стройдаан туралларын уонна кыһыл баархатынан бүрүллүбүт хоруобу үдүк-батык өйдүүбүн. Оттон Анатолий доҕоччуок субу эйигин көрөрүм курдук чугастан көрөбүн, хоруоп аттыгар тиийбитим. Онно мин уолбар эмиэ да маарынныыр, эмиэ да маарыннаабат киһи сытар. Мин уолум куруутун мичээрдии сылдьар, синньигэс, моонньугар кырыылаах көмөгөйдөөх, суптугур сарыннаах уолчаан этэ. Оттон хоруопка дараҕар сарыннаах, үчүгэй дьүһүннээх эдэр киһи сытара. Кини миигин аһары мин билбэт кый ыраах сирбин көрөр курдук харахтарын кыратык быһа симпит этэ. Арай мин урут хаһан эрэ билэр урукку уолум только кыратык мичээрдээбит курдук туттар эрэ уоһун дьабадьытыгар саһан тухары хатанан хаалбыт этэ. Кинини уураан баран туора хааман биэрбитим. Подполковник тыл эппитэ: «Мин Анатолийым табаарыстара доҕотторо харахтарын уутун соттоллор, оттон мин кыайан ытаабатах хараҕым уута арааһа сүрэхпэр хам хатан хаалбыт быһыылааҕа. Баҕар сүрэҕим ол иһин бачча үлүгэр ыалдьара буолуо». Мин баар эрэ күҥҥэ көрбүппүн, эрэнэр эрэлбин туора сиргэ-дойдуга ньиэмэстэр буордарыгар көмпүтүм. Уолум батареята командирын ыраах айаҥҥа атааран ытыалаан ньиргиппитэ, онно испэр туох эрэ быһа барбытын курдук санаабытым. Чааспар хайдах эрэ атын киһи курдук буолан кэлбитим. Онно сотору миигин демобилизациялаабыттара. Ханна барабыный? Воронежка дуо? Туох да иһин. Бааһыран өссө кыһын демобилизацияламмыт атаһым Урюпинскайга олорорун санааммын кини урут миигин бэйэтигэр ыҥыра сылдьыбытын санааммын киниэхэ барбытым. Мин атаһым кэргэннээҕэ, оҕолоро суоҕа. Куорат кытытыгар бэйэлэрэ бас билэр кыракый дьиэлэригэр олороллоро. Төһө да инбэлиит буоллар авторотаҕа суоппарынан үлэлиирэ, мин эмиэ онно үлэҕэ киирбитим. Атаспар олорбутум, кинилэр миигин көрбүттэрэ-харайбыттара. Биһиги оройуоннарга араас куруустары таһаарбыт. Күһүнүн Бурдук тиэйиитигэр барбыппыт. Ол бириэмэҕэ мин ол кумахха оонньуу сылдьар саҥа уолчааммын кытта билсиспитим. Айантан куоракка төннөн кэллэхпинэ биллэн турар тугу эмэ үссэнэ түһээри уонна сылайбычча 100 граммы түһэрээри туох ханнык иннинэ чайнойга киирэҕин. Ол буортулаах дьыалаҕа мин кырдьыгын эттэххэ сөбүн үөрэммитим. Дьэ арай биирдэ чайной аттыгар ити уолчааны көрбүтүм. Сарсыныгар эмиэ көрбүтүм. Сирэйин сыыгар бүтүннүү арбуз симэһинэ биһиллибит, ону быыл бүрүйбүт кир-хах быһа сиэбит арбаҕар баттахтаах, тырыттыбыт таҥастаах быыкайкаан уолчаан этэ. Оттон харахтарына оҕокколоро самыыр түһэн ааспытын кэннинээҕи түүҥҥү сулустар курдуктар. Мин уолу олус таптааммын. Дьэ муода баайы. Кинини ахтар, ириэстэн иһэн кинини көрө охсуохпун баҕарар буолбутум. Кини чайной аттыгар ким тугу биэрэринэн аһаан сылдьара. Төрдүс күнүгэр сопхуостан бурдук тиэйэн иһэн быһа чайнойга эргилиннэрбитим. Уолчааным онно аан кирилиэгэр атахтарын эйэҥэлэтэ олороро көрдөххө аччык быһыылааҕа. Түннүкпүнэн төбөбүн быктаран киниэхэ хаһыытаабытым. «Эй, Ванюшка, түргэниҥ массыына олоро оҕус, элеваторга диэри хатааһылатыам, онтон манна төннөн кэлэн эбиэттиэхпит». Мин ыһыытаан ыҥырарбыттан дьиккиммит аан кирилиэһиттэн ойон түһэн массыына үктэлигэр тарбачыһан тахсыбыта итиэннэ оргууй аҕай этэ. «Дьээдьэ, мин аатым Ваня диэнинэн хантан билэҕин?» Мин туох диэн хоруйдуурбун көһүтэн харахтарым быыһын сыыһын тэрбэччи көрбүт, сырыыны сылдьымахтаабыт киһибин, онон барыны барытын билэбин диибин. Кини уҥа өттүбүттэн өртүбүнэн кэлбитэ кини мин массыына аанын аһан биэрэн аттыбар кэккэлэһиннэрэ олордон баран айаннаабыппыт. Сытыы баҕайы уолчаан, ол эрээри эмискэ тоҕо эрэ ылы чыппаран тугу эрэ санаан үөһэ Иэҕиллэн тахсыбыт уһун кыламаннарын быыһынан сотору-сотору мин диэки көрүтэлээн кэбиһэ-кэбиһэ үөһээ тыынаталыы олорор. Чооруос чыычаах курдук кырачаан да буоллар үөһээ тыынарга үөрэнээхтии охсубут. Кини дьыалата үһү дуо ол ыйытабын. Ваня, эн аҕаҥ ханна баарый? Фроҥҥа өлбүтэ диэн сибигинэйэр. Оттон ийэҥ? Ийэбин айаннаан истэхпитинэ поезка буомба өлөрбүтэ. Оттон эһиги хантан айаннаан испиккитий? Билбэппин, өйдөөбөппүн. Эйиэхэ манна уруу диэн ким да суох дуо? Ким да суох. Оччоҕо ханна олороҕун? Хоноҕун? Ханна түбэспит сирбэр? Онно мин харам уута ыһан кэлбитэ. Биһиги иккиэн тус-туспа өлүө, сүтүө суох тустаахпыт. Кинини оҕо гына ылыам диэн сонно быһаарыммытым. Сонно тута дууһам санаам чэпчээбитэ, хайдах эрэ сырдыы түспүтэ. Киниэхэ төҥкөйөн оргууй-оргууй ыйытабын: «Ванюшка, мин киммин билэҕин дуо?» Онно кини үөһэ тыынар курдук кимҥиний диэбитэ. Мин киниэхэ оргууй аҕайдык мин эн аҕаҥ буолабын диибин. Айыым таҥарам онно туох буолбутай моонньубар ыйааста түһээт иэдэспин уоспун сүүспүн ууруур оттон бэйэтэ чыычаах курдук чуордук хатаннык да чугдааран кабина иһигэр дөйүтэн кэбиспитэ тапталлаах аккаам мин билэрим эн миигин буларгын билэрим син биир булуо диирим буларгын өр да көһүттүүм Миэхэ ыга сыстан баран тыалга тыҥкырай, от илибириирин курдук уҥуоҕа бүтүннүү хамсыыр. Оттон бэйэм хараҕым эмиэ туманнырбыта, уҥуоҕум эмиэ босхо барбыта, илиилэрим салҕалаабыттара. Мин онно уруулбун хайдах ыһыктан кэбиспэтэхпин муодаргыахха сөп. Ол да буоллар алҕас суол аттынааҕы ханаабаҕа түһэн мотуорбун тохтотон кэбиспитим. Хараҕым ирим-дьирим буолбута ааһыар диэри аны кими эмэ түҥнэри көтүтүөм диэн айанныахпын куттаммытым. Ол курдук 5 мүнүүтэ кэриҥэ тохтоон олорбутум. Оттон уолчааным сыыһа миэхэ күүһэ баарынан ыга сыстан, саҥата суох титирэстии олорор. Мин кинини уҥа илиибинэн кууһан ылан оргууй бэйэбэр ыга тарпытым, оттон илиибинэн массыынабын эргилиннэрэн дьиэбэр төннүбүтүм. Элеватордыырым кэлиэ дуо, элеваторы саныыр да бокуойум суоҕа. Массыынабын олбуор ааныгар хаалларан баран саҥа уолчааммын илиибэр көтөҕөн дьиэҕэ илдьэ киирбитим. Илиилэрин сыыһынан моонньубуттан ыксары кууспутун дьиэҕэ киириэхпэр диэри ыһыктыбатаҕа. Иэдэһинэн мин хорумматах иэдэспэр сыстан хаалбыт курдук ыга түспүтэ. Мин оҕордук кинини дьиэҕэ көтөҕөн киллэрбитим. Дьиэлээхтэрим оруобуна дьиэлэригэр бааллар эбит. Дьиэҕэ киирээт кинилэргэ икки харахпынан имнэнэн кэбиһэн баран күө-дьаа этэбин. Мин дьэ бу Ванюшкабын буллум. Үтүө санаалаах дьон биһигини көрсүһүҥ. Иккиэн оҕото суох дьонум тугун-ханныгын да тута өйдөөн түбүк Түбүккэ түһэн сүүрэн-көтөн бардылар. Оттон мин уолбун бэйэбиттэн төрүт кыайан араарбаппын, бэрт нэһиилэ ааттаһан араардым, илиитин мыылалаах уунан сууйан остуолга олордубуттум. Дьиэлээх дьахтар киниэхэ тэриэлкэҕэ мин кутан биэрэн баран олус аччыктаабыт быһыынан аһыырын көрөн хараҕын уута субуруйа түспүтэ. Оһох аттыгар бирээнньигинэн сотто-сотто Бэриэнньигинэн сотто-сотто ытыы турбута. Ванюшкам кини ытыырын көрөн сүүрэн тиийэн былааччыйатын тэллэҕиттэн тардыылыы-тардыылыы этэ «Тетя, эн тоҕо ытыыгын? Папам миигин чайной атыттан булла. Онон бары үөрүөххэ буоллаҕа, эн буллаҕына ытыы тураҕын». Оттон дьахтар тэбиэһирбит курдук өссө ордук ытаата, бүүс-бүтүннүү илийэн хаалбыта. Эбиэт кэнниттэн парикмахерскайга илдьэн баттаан кырыттарбытым, онтон дьиэбэр кэлэн бэйэм хорудаҕа сууйбутум, ыраас бырастыынаҕа суулаабытым. Миигин кууспутунан илиим үрдүгэр утуйан хаалбыта. Сэрэнэн кырабаакка сытыарбытым, элеваторга баран бурдукпун сүөкээбитим, массыынабын илдьэн туруорбутум итиэннэ маҕаһыыннарга ыстаммытым. Киниэхэ кыракый сукуна ыстаан, ырбаахы сыыһа, сандалия уонна мачаалка хортуус атыыласпытым. Биллэн турар, онтукам барыта уҥуоҕар таҥаны сөп түбэспэт хаачыстыбатынан даҕаны мөкү буолан биэрбитэ ыстааны сирэн хаһаайка миигин кырдьык мөхпүтэ. Түөһэйбиккин дуу, маннык куйааска кыра оҕоҕо сукуна ыстаанын кэтэрдэр баҕайы үһү дуо диир. Сонно тута иистэнэр массыынатын остуолга ууран дьааһыгыттан хасыһан Хасыһа түһэн баран биир чааһынан Ванюшкабар сатыын туруссук уонна кылгас сиэхтээх үрүҥ ырбаҕа тигэн бүтэрэ охсубута. Мин кинини хоонньоһон өтөрдөөҕүтэ аанньа утуйбатах бэйэм аан бастаан нус-хас утуйбутум. Ол эрээри түүн түөртэ хаста тура сылдьыбытым. Уһуктан кэллэхпинэ күлүккэ хорҕойбут барабыай чыычаах курдук оҕом хонноҕун анныгар бүгэн тыыным бурдургуу тыынан бурдургуу сытар, онтон мин сүрэҕим быарым сылаанньыйарын тылынан сатаан кэпсээбэккин. Аны уһугуннаран кэбиһиэм диэн мөхсүбэккэ сыта сатыыгын буолан баран, тулуйбакка-тэһийбэккэ оргууй аҕай туран испиискэ уматан уолгун таптыы көрөн хараххын сымнатаҕын. Халлаан сырдыан иннинэ уһуктан кэлбитим уонна туохтан тыыным ыгыллыбытын маҥнай сатаан өйдөөбөтөҕүм. Ол уолум бырасыынатыттан сулбуруйан тахсан үрдүбэр сытан таралыйан атаҕын сыыһынан хабарҕабын баттаабыт эбит. Кинини кытта хоонньоһон утуйар төһө да мэһэйдээҕин иһин үөрэнэн хаалан кинини сытыарбатахпына тэһийбэппин. Түүн утуйа сыттаҕына арыт имэрийэҕин, арыт көҕүлүттэн сыллаан ылаҕын, оччоҕо сүрэҕин сымныыр, сылыйар, оттон миэнэ аһыыттан-абаттан таастыйан хаалбыт сүрэх буоллаҕа эбээт. Бастаан утаа массыынаҕа олорсон айаммар сылдьыһара, онтон кэнники мин ол табыллыбатын өйдөөбүтүм. Миэхэ соҕотох бэйэбэр соччо туох наада буолуой, туустаах быһыы килиэп уонна луук баар буоллун да, саллаат күнү быһа тот сылдьааччы. Оттон кинини кытта сылдьар туһа туспа. Киниэхэ үүт булан иһэрдиэххэ, сымыыт буһаран сиэтиэххэ наада, итиэннэ сылаас аһы аһаабата эмиэ букатын сатаммат. Үлэ буоллаҕына көһүтэн турбат, сымыһахпын быһа ытыран биирдэ кинини хаһаайка көрүүтүгэр хаалларбытым. Онуоха киһим күнү быһа ытаан баран киэһэ миигин көрсө элеваторга күрээбит, ыкса түүн буолуор диэри онно миигин көһүтэн олорбут. Маҥнай утаа мин кинини кытта син эрэйдэммэхтээбитим. Биирдэ күнүс наһаа сылайаммын таһырдьа өссө сырдык эрдэҕинэ сыппыппыт, кини барабыай чыычаах оҕотун курдук быччыгынайан тахсар бэйэтэ тоҕо эрэ дьылыйан сыппыта. Тоойуом тугу саныы сытаҕын диэн ыйыппытым. Оттон кини дьиэ үрдүн көрө сытан бэйэбиттэн ыйыппыта: «Паапа, эн тирии болтуоҥ ханна гыммыккыный? Мин тирии болтууну сааспар кэппэтэҕим, албаһырдахпына табыллыах буолан Воронюшка хаалбыта диибин киниэхэ. Оттон эн миигин тоҕо олус өр көрдөөтүҥ? Тоойуом, мин эйигин Германияҕа да, Польшаҕа да көрдөөбүтүм, Белоруссияҕа бүтүннүү тилийэ тэппитим. Эн буллаххына Урюпинскайга баар эбиккин диэн хоруйдуубун. Оттон Урюпинскай Германиятааҕар чугас дуу, оттон Польша биһи дьиэбититтэн төһө ырааҕай, биһиги утуйуохпут иннинэ ол курдук лахсыһан тахсарбыт. Доҕоччуок, ол тирии болтуо туһунан мэнээк ыйыппыта буолуо дии саныыгын да суох, бу барыта көннөрү буолбатах, ол аата кини дьиҥнээх аҕата хаһан эрэ оннук болтуону кэтэ сылдьыбытын өйүгэр тутан хаалбыт. Оҕо өйө син сайыҥҥы түүн чаҕылҕанын курдук тырым гынан баран барыны барытын сандаарда түһэн баран умуллан хаалааччы. Кини өйө син эмиэ ол чаҕылҕан курдук күлүм кынаталаан үлэлиир. Баҕар кини биһикки Урюпинскайга өссө сыл курдук олоруо эбиппит буолуону туран мин сэтинньигэ быһылааны таһааран кэбиспитим. Бадарааннаах суолунан айаннаан иһэн биир хуторга массыынам халыйбытыгар ынах киирэн биэрэн түҥнэри көппүтүм. Биллэн турар дьахталлар халахайданан ыһыы-хаһыы түһэрбиттэрэ, дьон үмүөрүһэ түспүттэрэ, автоинспектор баар буола охсубута. Аһынарыгар көрдөһө сатаабытым үрдүнэн суоппардыыр киниискэбин былдьаан ылбыта. Ынах ойон туран кутуругун хоротон уулусса устун оонньохолуу турбута, оттон мин кинискэбиттэн маппытым. Кыһынын болуотунньуктаабытым, онтон эмиэ бииргэ сулууспалаабыт атаспын кытта суруйсубутум. Кини эһиги уобаласкытыгар Кашарскай оройуоҥҥа суоппарынан үлэлиир, миигин бэйэтигэр ыҥырбыт. Сыл аҥара болуотунньугунан үлэлээ, үлэлиэҥ, онтон кэнники биһиги уобаласпытыгар эйиэхэ саҥа киниискэ биэриэхтэрэ диэн суруйар. Дьэ, ол иһин уолбунуун Кашарыга походтуур бэрээдэгинэн командировкаланан иһэбит. Эйиэхэ хайдах этиэм буолла ол ынаҕы түҥнэри көтүтэн саахаламматаҕым да буоллар Урюнинскайтан син биир барыам этэ. Санаам оноон биир сиргэ уһуннук олорбот. Ити Ванюшка Мария улаатан баҕар биир сиргэ олохсуйуом буолуо. Оттон билиҥҥитэ кинилиин нуучча сирин устун хаамсабыт. Кини кыайан хаамсыбата буолуо диэбитим. Кини бэйэтэ бэрт кыратык хаамар эбээт, үксүн миигин миинэн иһэр. Санныбар олордон баран хаамабын, оттон чэрчийэн баҕардаҕына түһэн суол кытыытынан сүүрэр, козел оҕотун курдук ойуоккалыыр. Доҕоччуок барыта син да буолуох эбит, биһиги хайдах эмэ муҥнанан олоруох эбиппит, ону баара сүрэҕим босхо барда, поршеннарын солбуйуохха наада. Арыт эмискэ хам тутан, ыксар ылан үрүҥ күнүм хараарталыыр. Хаһан эмэ утуйа сытан өлөн хааламмын оҕобун куттуом диэн дьиксинэ саныыбын. Итиннэ туран өссө биир иэдээн эҥэрдэстэ. Түүн ахсын кэриэтэ түһээн, өлбүт дьоннору эрэйдээхтэри көрөр буоллум. Үксүгэр мин хатыылаах боробулуоха иһигэр турар буолабын, оттон кинилэр таска көҥүл босхо сылдьар буолааччылар. Иринаны да кытта оҕолорбун да кытта барыны-бары кэпсэтэбин, оттон боробулуоханы илиибинэн атыттаа атытаары гынарбын, гыннарбын эрэ миигиттэн тэйэн биэрэллэр, көрөн турдахпына симэлийэн хааларга дылылар. Дьэ муода баҕайы, күнүһүн куруук кыатанан кытаанахтык туттунабын. Мин иэйэ-куойа үөһэ тыыммахтыы сылдьарбын хаһан да көрүөҥ суоҕа. Оттон түүнүн уһуктан кэллэхпинэ, сыттыгым хараҕым уутуттан илийбит буолар. Уулбут тыатын иһигэр мин табаарым саҥата эрдии ууну чалымтар тыаһа иһиллибитэ. Миэхэ чугас истиҥ буолбут билбэтэх киһим туран мас курдук кытаанах улахан илиитин миэхэ уунна. Быраһаай доҕоччуок, дьоллоохтук сырыт. Эн эмиэ кошаарга этэҥҥэ тиий. Махтанабын. Ээ тоойуом, тыыга барыах. Уол аҕатыгар сүүрэн кэлбитэ, уҥа өттүнэн ойоҕостоһон, аҕатын баата оһонун тэллэҕиттэн тутуһан, киэҥ-киэҥник хардылыыр эр киһини кытта кэккэлэһэн сиэлэ хаама турбута. Икки тулаайах хаалбыт киһи сэрии дохсун силлиэтэ туора сиргэ аҕалан бырахпыт кумаҕын икки кыырпахтара. Кинилэри иннилэригэр туох эрэ көһүтэрэ буолла. Ити нуучча киһитэ булгуруйбат модун санаалаах киһи уйуо, тулуйуо, онон аҕатын санныттан тардыстан улааттаҕына төрөөбүт ийэ дойдутугар ыҥырдаҕына тугу барытын тулуйар уонна суолугар түбэһэр буомнары барытын туоруур кыахтаах киһи үүнэн тахсыаҕа диэн эрэнэ саныахпын баҕарбытым. Мин улаханнык хараастан, кинилэри батыһа көрөн хаалбытым. Баҕар биһиги этэҥҥэ арахсыа этибит, ону баара Ванюшка аҕыйах хаамыыны бараат бойбоҕор атахтарын эрийэ-буруйа үктүү-үктүү хааман иһэн миэхэ эргиллэн тэтэрбит илиитин сыыһынан далбаатаабыта. Онно эмискэ сүрэхпин сымнаҕас да буллар, тыҥырахтаах баппаҕай хам тутарга дылы гыммыта. Мин бэрт тиэтэлинэн киэр хайыспытым. Суох, Сэрии сылларыгар баттахтара маҥхайбыт саастаах дьон түһээн эрэ ытыыр буолбатахтар. Кинилэр илэ да сылдьан ытыыллар. Онно кылаабынай сатаан киэр хайыһа охсуохха наада. Онно саамай кылаабынайа оҕо сүрэҕин бааһырдыбат наада. Кини итиинэн хаарыйар, сэдэхтик кэлэр эр киһи хараҕын уута эн иэдэһиҥ устун сүүрэрин көрбөтө наада.